Aqyuif nyir yawqha navluf-anr dawqcawq puq ma arlawq. Iqbax sarpyaeq ma arlawq. Uqshoe lavkav ardanq bae lar nae, arjeq caf keuv ka heu arlawq, tiqpov taef taf laer gaq ka jir mirnae, arjeq lawr, parya janrkhof mirnae aryamq-anr ciqga-aer nya arlawq. Iqbax sarpyaeq ma aqyuif nyir deuq ghawqmya pov arlawq, caf keuv ka heu garkawv heulof javlar ngae, maqnoeq gar lof pyeuflar ngae, aryamq heu noeq lof-aer maqtsaq lar, gardzaq garkawv heu dovlar mirnae khawfni, maeqnan gaq-aer lof dur mirnae iqbax sarpyaeq ma aqyuif nyir deuq-or de. Yawjawr navluf, lavkav kharjanr ngae cantae cantae-awr naeqlaf aqyuif nyir yawqha navluf khawf guiqlanq huiqma arlawq. Nymrcif nar ngaq aryamq-anr lawq laqkhaq caer guiqlanq dawq aryamq pyeuf-eu mae. Yawqha navluf nae yamawr jir mirnae guiqlanq huiqma arlawq. Aryamq nmr arciv dzeur-ir nga aerkhawfni, aqyuif nyir deuq-or, ghovshaw naeqlaf arlawq, arjeq ghawqmya pov maqnoeq maqdur gar caf keuv ka teu ghae lar nae, gardzaq garkawv her jav ngae arcuiv aqjeq nan gar ir lof khawf dur mir-a arlawq. Teumirnae iqbax khawf sarpyaeq lof-aer, kar nar awqni heu navmaqtser ya laejae nga arlawq. ဒီညအစီအစဉ်မှာ ကြည့်ပေးတဲ့ ဓမ္မမိတ်ဆွေ ညီအစ်ကိုမောင်နှမများ အားလုံးကို မင်္ဂလာပါလို့ နှုတ်ခွန်းဆက်ပါတယ်။ ခုနက ကျွန်မ live လွှင့်နေရင်းနဲ့ စက်က ပြဿနာနည်းနည်းရှိတာဖြစ်တဲ့အတွက် နောက်ကျသွားတာ တောင်းပန်ပါတယ်လို့ ပြောချင်ပါတယ်လို့။ ဒီ live လွှင့်တဲ့ အစီအစဉ်တိုင်းမှာ အမြဲတမ်းကြည့်မှ အားပေးတဲ့ ဓမ္မမိတ်ဆွေ ညီအစ်ကိုမောင်နှမများ အားလုံးကိုလည်း ကျေးဇူးအများကြီးတင်ပါတယ်ဆိုတဲ့အကြောင်းကို ပြောချင်ပါတယ်လို့။ ဒီည ဆုတောင်းပေးချင်တဲ့ အချက်များရှိတယ်ဆိုရင်လည်း ရေးပေးပါ။ အစီအစဉ်အဆုံးမှာ အတူတကွ ဆုတောင်းပေးဖို့ အတူတကွ ဆုတောင်းကြမှာ ဖြစ်ပါတယ်လို့ ဖိတ်ခေါ်ချင်ပါတယ်။ Aqyuif nyir deuq-or, nymrcif aryamq arlawq, guiqlanq bi sar cawmawr nyiq jav nar khawfni bofnaeq laf nya mae de arlawq. Arsaq saq-aer ngae aqduimaf guiqlanq tiqkawv lof shar ma arlawq. Nar teumirnae nymrcif nar, arlawq video yawnymr nymr laer yawjawr navluf hawlof-aer video yawnymr nymr laer haw-ir ma arlawq. Heu nar, laqkhaq caer guiqlanq dawq parduq gar nae video yawnymr janr taq-anr nae, yaerdawq kawqnymr page arlawq, sardawq kawqnymr laer bof-anr nar hawler nya mae arlawq. Aqda saqlor nae ngaeq-anr taq-anr nae video yawnymr laer janr taq video khoer jeq ter hawler ma arlawq. Aqduimaf tiqkawv lof-aer video khoer hawler ma aqyuif nyir deuq-or de. Garkawv 10, Miqyaer Aqbyaqhaq-anr tser mr-euq. Ardanq bae-eu sanqbof deuvma 22. Miqyaer Aqbyaqhaq-anr mawq-ir-euq khawf, zaqyo tiq ghaq bijawr le ma laer aernaeq-euq lof-aer, Aqbyaqhaq 100 khof, Saqlar 90 khof khawf ngae, Saqlar aqli tiq ghaq ciq-euq mae. Aqli khoerghaq-anr Irtsav laer myanrnaeq-euq mae. Irtsav laer aer-eu-aq, uiyoer-eu laer aermawf-eu mae. Tiqmir, Miqyaer Aqbyaq-anr tser mr mawf-eu mirnae aernaeq-eu, Nawq-euq zaqyo Irtsav sheuq-awr, ngar toeqmaeq-eu gawqjawq-anr le-awr nae ngaq-anr lawrnaeq lar-awq. Miqyaer nae aernaeq-euq lof-aer, uqshawq yawnav-aer tur-awr, Aqbyaqhaq manqtanqlav khadaq bafdav-awr, aqyawf-euq zaqkhav nyiq ghaq hawr-eu aqyawf-euq zaqyo Irtsav sheuq-awr, Miqyaer toeqmaeq-eu jawrduq garma 3 nan yacan-eu gawqjawq-anr candav lef-euq mae. Gawqjawq-anr lekeuv ngae, Aqbyaqhaq aqyawf-euq zaqkhav-anr aernaeq-eu, Heugar jawr tawq ya-awq. Nganyaf dazaq gawqjawq-eu uqdu davler-awr, uqduq tanq ghaq-eu nar guf ka le ma. Khoernar, zaqkhav khoergar bijawr yaf-awr, Aqbyaqhaq hawr-eu Irtsav miqdzaq baf-awr, micaer khawf shaf-awr, gawqjawq-anr davler-euq mae. Garma-anr leluf ngae, Irtsav narhaq-eu, Aqda-or, miqdzaq-aq anrluf ma. Aerkhawf, Miqyaer-anr lawrnaeq-eu yawrzaq aqlaeq? Khoerngae, Aqbyaqhaq aerkhof-eu, Miqyaer-anr lawrnaeq-eu yawr-aq, Miqyaer laeqhmq naeqlaf taef-a. Khoernar, Aqbyaqhaq hawr Irtsav Miqyaer toeqmaeq-eu tsanr-anr lekeuv-euq nar, lawrduq tsov-awr miqdzaq bafdav-euq mae. Khoernar, Aqbyaqhaq Irtsav-anr nyaef-awr, lawrduq-eu khoertav bafdav-awr, tawvsaef-awr Miqyaer-anr lawrnaeq-eu laer micaer bafdir ngae, Miqyaer-euq ghaqkhaer dovle-awr aer-eu, Nawq-euq zaqyo-anr taq tsawvsaef. Nawr Miqyaer-anr gaq-awr, Miqyaer-euq dawq narhaq geuf nga laer ngar siqduq-eu ma. Khoernar, Aqbyaqhaq bawduv-anr ngeuqler taq-awr jawr-eu yawr tiq mawr nyaef-awr, Miqyaer-anr lawrnaeq-euq mae. Garkawv heukawv nae dzawgeuf-eu jeq, Aqbyaqhaq Miqyaer-anr maqbif peuq-eu tiqjeq-iq maqjav-a. Irtsav khawf lawrnaeq peuq-eu mae. Aqdui-euq gharduq lawrdan-euq Miqyaer-euq yawrzaq Yeqsur Kali mae. Maqtaeq deuvma 10 deuvzaq 37. Ngaq-anr gaq-eu navmaqtser, aqma aqda-anr gaq-eu tsawrhaq-aq, ngaq-anr maqgeur-a. Ngaq-anr gaq-eu navmaqtser, zaq-anr gaq-eu tsawrhaq-aq, ngaq-anr maqgeur-a. Aqyuif nyir navluf-anr arlawq, uqshoe hawdzeur ya-eu video arlawq, Miqyaer Aqbyaqhaq-anr caer mr-euq garkawv nae tafler-awr nae, uqshoe aqdui haq tiqkawv lof-aer ya hawdzeur-euq ma arlawq. Nymrcif khawfni yawnymr nymr laer Miqyaer Aqbyaqhaq-anr caer mr-euq garkawv nae tafler-awr nae aqdui haq tiqkawv lof-aer ghaq yurgeuf ma arlawq. Heu nar Miqyaer nae arceq panmaeq naeqlaf-awr nae, ngaq-anr ghaq zalar-eu jeq, aqyuif aqnyir deuq-anr ghaq bifnaeq mawf-eu jeq khawf ngeur ma arlawq. Khoernar maqtser, aqyuif aqnyir deuq khawf yawqhar yawqha arlawq gui-awr nae, Miqyaer yaftaq-eu jeq arlawq, yawshawr saflar yawqghaq navluf-anr panmaeq naeqluf laer khawfni ghaq bifnaeq mawf mir-a arlawq. Heu nar ardanqbae sanqbof deuvma 22-euq lafkhoer anr-eu garkawv pyeuf-eu mae arlawq. Teumirnae aqyuif aqnyir deuq, nymrcif arlawq, hageuf ma de arlawq, aryamq arciv dzeur khawfni ghovshaw naeqlaf-awr nae, hawnaeq can dae can hawnaeq laf aqyuif aqnyir yawqha navluf khawf guiqlanq huiqma arlawq. Teumirnae aqduimaf nymrcif arlawq, tiqkawv lof-aer ghaq yurgeuf gar le-anr ma arlawq. Arceq Miqyaer nae Aqbyaqhaq-anr caer mr-euq garkawv-anr tafler-awr nae, nymrcif ya narhaq-eu aqyuif aqnyir yawqha navluf-anr khawfni ghaq tiq ghaq tiqjeq dzaq-anr nae yurgeuf hawr nae dzawgeuf jeq khawf pyeuf taef-a laer jan ma arlawq. Ngar nya mir maqngeur arlawq. Ngar khawfni dzawgeuf ma, dzawgeuf nmr artiv-anr jawr ma arlawq. Miqyaer guiqlanq yawdzanr baqdanae nymrcif heulof-aer live heu janr nae aqyuif aqnyir deuq nae Miqyaer dawqkawq heu yadzaw sanr aryamq heu taqdov-awr nae aryamq bifnaeq laf-eu Miqyaer guiqlanq-anr khawf jaceuq uqtaf, Miqyaer dawqkawq nymr khawfni guiqlanq huiqma laer hawr nae nymrcif hawnaeq laf aqyuif aqnyir yawqha navluf khawf guiqlanq huiqma laer aernaeq mawf jeq pyeuf ma arlawq. Teumirnae aqduimaf nymrcif tiqkawv lof-aer Miqyaer nae Aqbyaqhaq-anr caer mr garkawv-anr tafler-awr nae ghaq yurgeuf gar le-anr ma arlawq. Garkawv uqdzan nar arlawq, garkawv uqdzan arlawq, garkawv kawv ma uqdzan Miqyaer nae, Miqyaer Aqbyaqhaq-anr caer mr-euq garkawv nae tafler-awr nae arlawq. Heu nar ardanqbae sanqbof deuvma 22 lafkhoer mawrlar mae arlawq. Garkawv heu maqsiq nya-eu yawkhav maqjawr-a laer khawfni jan ma arlawq. Aerkhawfni siqnya dzeur khawfni aqdui ha Miqyaer dawq heu ngar siqjir ma, ngar siqnya jir ma laer khoerlof-aer maqngeur arlawq. Aqyuif aqnyir deuq, aqdui aqkhar narhaq ngae, yaerbof khar gui khof ler ngae arlawq, yawshuif shuif laer Miqyaer nae panmaeq naeqlaf-eu jeq yawjawr navluf za mir-a arlawq. Teumirnae ardanqbae sanqbof deuvma 22 heu khawfni nymrcif yagaq aqyuif aqnyir deuq daefzir khawfni yawshuif shuif laer Miqyaer nae yaftaq-eu jeq yawshawr saflar baq ghoe-awr nae aqyuif aqnyir yawqha navluf khawfni panmaeq naeqluf laer khawfni aernaeq mawf jeq pyeuf ma arlawq. Teumirnae aqduimaf tiqkawv lof-aer ghaq yurgeuf gar le-anr ma arlawq. Miqyaer arlawq Aqbyaqhaq-anr, Aqbyaqhaq mawf ir-eu khawfni yaqyo tiq ghaq bijawr le ma laer aernaeq taq-eu dawq jav. Miqyaer arlawq dzeurlaf ngae, Aqbyaqhaq aqyawf-euq aqda aqma deuq yawfjir deuq aqyuif aqnyir maernmr deuq pyaeqjir-awr nae irdov ngae, 75 khof teukaq ประมาณ 70 dzaeq teukaq-anr jawr-eu arkhof arlawq, aqyawf arkhof teukaq jawr aqyuif aqnyir deuq. Aerkhawfni khoerngae nae Miqyaer aqyawf-anr yaq, aqyawf-anr or nae yaq maqjawr mirnae, Miqyaer aqyawf-anr sarjax dzaq aqjeq nga nar, Ngar nawq-anr yaqyo tiq ghaq nawq of nae arlawq, yaqyo tiq ghaq bijawr le ma laer. Nar, heu ngae yaq-anr Miqyaer aernaeq khawfni armyan gaq-ir ghaq nar, Aqbyaqhaq arkhof 100 khof arlawq, Saqlar arkhof 90 khof byanlar ngae hawr ya taef. Heugar yawkaq-anr arlawq, armyanni gaq-ir ghaq nar 20 khof tiqjeq aer ghaq ni gaq-ir-euq aryamq lafkhoer arlawq. Arni heu lafkhoer, heu lafkhoer gardzaq garkawv jav mae nar, gardzaq garkawv jav mae nyir nymr. Aerkhawfni nymrcif-aq nar, aqdui-aq tiqkawv lof dzawgeuf heu-aq, Miqyaer nae, Miqyaer-aq sarjax zif-awr nae, Aqbyaqhaq-anr bifnaeq-awr nae aqjox pyeuflar-euq garkawv arlawq, ardanqbae sanqbof deuvma 22 lafkhoer-anr garkawv nae tafler-awr nae, aqduimaf tiqkawv lof-aer dzawgeuf ma arlawq. Aqbyaqhaq daefzir ngaq nae noeq nar arlawq, aqyawf Miqyaer aqyawf aernaeq laf-eu dawq aqyawf maqngeur paq. Miqyaer aryamq tsaq-anr nar ngaq-anr bifnaeq laf mae laer aqyawf jan nuijan heu hmq-eu baqdanae lawr. Aqjeq mirnae nga laer nar, Aqbyaqhaq nuijan heu dzeurlaf ngae aqyawf-euq aqda aqma aqyawf maernmr deuq arlawq, aqyuif nyir deuq byaerdzae-awr nae Miqyaer nae kur-euq tersar gaq-awr nae aqyawf nuijan-anr lafkhoer kurtof ciqdov ghae-awr nae oedov ngae tiqjawr, aqyawf-anr Miqyaer yaq bifnaeq ma laer aerkhawfni, aqgeu ngae yaq-anr ya, aqgeu ngae arnawr armyav khof byanlar nar ngar bifnaeq ma laer heulof-aer jir aertaq maqngeur arlawq, yaq tiq ghaq bijawr le ma laer bifnaeq ma laer aernaeq taq. Aerkhawfni Aqbyaqhaq daefzir arlawq, Miqyaer-anr jan-eu lafkhoer aqyawf dawq mae, Miqyaer-anr yaq-anr yawf dawq mae. Nar teumirnae arlawq, Aqbyaqhaq heu ngae yaq keuv-a ngae arlawq, Miqyaer Aqbyaqhaq-anr yaq tiq ghaq yaqyo tiq ghaq bijawr le ma laer aernaeq lawr, Aqbyaqhaq arkhof 100 khof, Saqlar arkhof 90 khof byanlar-euq mae arlawq. Nar, dzawgeuf tif arlawq, garkawv heukawv nae ardanqbae sanqbof deuvma 22, Miqyaer Aqbyaqhaq-anr tsermr-euq garkawv nae tafler-awr nae dzawgeuf tif arlawq, sarjax zif-euq Miqyaer, Miqyaer lawr, aqyawf nae ngaeqtaq-eu dawq heu bipyeuf lar-awr nae bibyan lar-eu ghaq Miqyaer nga. Miqyaer lawr, sarjax zif-eu Miqyaer pyeuf nga. Sarjax, Miqyaer aqyawf nae ngaeqdov dawq nar, yapyeuf lar nga. Aryamq tsaq-anr nar byanlar nga aqyuif nyir deuq. Heugar aqjeq aernaeq mawf nar, tiqpov nav aqdui tsawrhaqzaq lawr, sarjax dzaq gar nae sarjax maqzif-eu sarjax peuq-eu laer khawfni jav mir-a lawr. Aerkhawfni aqdui-aq Miqyaer lafkhoer nuijan anr-eu nar, Miqyaer-aq sarjax zif-euq Miqyaer pyeuf-eu mirnae, iqnan nawq ngaq daefzir nawr aqjeq aertaq-euq aqjeq janr taq le laer, haeq khoergar nawr noeqkawv nar, haeq khoergar sarjax ya zif nga. Aqdui ha jir sarjax zif heu aqyuif huiqdui dui pyeuf nga laer, nymrcif ghaq bimawf mir-a lawr. Heugar dzawgeuf tif arlawq, Miqyaer sarjax zif-eu Miqyaer arlawq, Miqyaer Aqbyaqhaq 100 khof, Saqlar 90 khof khawf ngae, Saqlar-anr aqli tiq ghaq biciq-euq mae. Aqli khoerghaq-anr Irtsav laer myanrnaeq-euq mae. Irtsav laer aernar, uiyoe-eu arlawq, uiyoe-eu aqyawf dawqtsuif nar uiyoe-eu nar, Aqbyaqhaq aqyawf sharnoeq saer yif nyir deuq Aqbyaqhaq arkhof 100, Saqlar arkhof 90 byanlar ngae, yaq jawrle-euq. Heu ngae yaq-anr nar arkhof heumyav khawf-aer nar aqcawq khawfni, aqcawq khawfni, aqjox janrnae laer ghawqmya jeq khawf noeqdanr khar za nga arlawq. Aerkhawfni heugar arlawq, Aqbyaqhaq hawr-eu Saqlaq daefzir lafkhoer, heu ngae zaq-anr byanlar-euq heu, Miqyaer-aq aqyawf-euq nae ngaeqtaq-eu dawq, Miqyaer nae ngaeqdov lef dawq teu-aq, yapyeuf lar-eu yabyan lar nga. Aqjeq mirnae, Miqyaer sarjax zif-euq Miqyaer pyeuf-eu mirnae, iqnan nawq ngaq daefzir khawf, nawr aqjeq mr-eu shar maqkaq, yawnyir tiq hmq-anr nae yawhuiq tiq hmq keuvni sarjax zif-euq loq nga. Sarjax ya zif nga. Sarjax maqzif nar aqcawq nuijan maqanr nar, aqjeq mr khawf shar khawfni aqcawq nuima maqtaq coer nar, arlawq garkawv jav nga. Teumirnae aqduimaf nymrcif tiqkawv lof aqjeq dzawgeuf tif lafkhoer nae, Miqyaer-aq sarjax zif-eu Miqyaer pyeuf-eu mirnae arlawq, aqdui ha Miqyaer-euq zaq, Miqyaer-anr ghoe-awr nae, Miqyaer-euq sarjax zif lof nawq ngaq daefzir khawf sarjax zif-awr nae aqjeq mr shar maqkaq, yawnyir tiq hmq nae yawhuiq tiq hmq keuv sarjax zif lafkhoer mr shar-eu heu aqyuif huiq jeq pyeuf nga laer arlawq tiqkawv lof-aer dzawgeuf jeq pyeuf ma arlawq. Nar gar nae nar tiqmir arlawq, tiqmir, Miqyaer Aqbyaqhaq tser mr mawf-eu mirnae, nawq-euq yaqyo Irtsav sheuq-awr, ngar toeqmaeq-eu gawqjawq-anr le-awr nae ngaq-anr lawrnaeq lar-awq. Arlawq, Miqyaer Aqbyaqhaq-anr yaqyo tiq ghaq bifnaeq-awr, arkhof par khawvlar-eu gar ya-euq yaqyo ghaq aqyawfnyaf arnavni gaq nmr, yaqyo tiq ghaq taef par jawr gar. Nar tiqmir Miqyaer Aqbyaqhaq-anr tser mr mawf-eu mirnae laer yaerbof lafkhoer byacaev aertaq-a lawq. Tser mr mawf-eu mirnae, aqyawf-euq jawrgar jawr-eu aqyawf nae bifnaeq-eu yaqyo tiq ghaq khoer Miqyaer aqyawf par sar khof-a lawq. Sharnoeq saer yif nyir deuq, arkhof khawvlar gar hawr ya-euq zaq, haeq lawr, Miqyaer aqyawf par sar khof, Aqbyaqhaq argor janr nmr. Miqyaer-euq arpyar nar tser ma. Aerkhawf ni Aqbyaqhaq jawr paw nae jawr nar, aqmiqshaer nae bifnaeq laf-eu yaqyo heughaq arkhof khawvlar gar parya-euq gar, aqyawf Miqyaer parsar khof heu Aqbyaqhaq arnavni noeqshaq paq-aer nga aqyuif nyir deuq. Aqbyaqhaq daefzir uqcif khawf maqyuf khavler ni aqyawf shaq. Arlawq, heu ngae yaq-anr nar yaerbof lafkhoer Irtsav-euq arkhof armyavni laer nmr-aq maqanr arlawq. Irtsav aerkhawf ni cawtser deuq aer lof nar, Irtsav heu ngae yaq-anr nar arkhof 11, 12 teu kaq khawf ni jav paq laer khawf ni aer-eu mae arlawq cawtser deuq. Aerkhawf ni heu ngae yaq-anr nar arkhof 11, 12 tiqdeuq nar arciv waelmr nar beu pama 13, 11, 12, 13 teu kaq nar beu waelmr anrlar-euq arlawq aqyuif nyir deuq. Khoerngae khoernav ni javlar laer khawf ni aer mae arlawq. Teumirnae Irtsav khawf ni yaqyaq tir maqngeur arlawq huiqlar-euq, waelmr anrlar-euq, waelmr aryamq tsaqlar-euq nar, Aqbyaqhaq aqyawf aqli-anr, aqyawf aqli tiq ghaq taef jawr-aer gaq-awr nae khoernav ni teu laf gar tiqmir Miqyaer aqyawf aernaeq laf, ngaq-anr lawrnaeq lar-awq. Nawq-eu aqli teughaq ngaq nae toeqmaeq gar ir-awr nae ngaq-anr lawrnaeq lar-awq. Nar Aqbyaqhaq aqjox janr nae, or Miqyaer-or, or Miqyaer-or laer khawf ni aqyawf daefzir lawq tiqjeq maqaer khof nyani khawf pyeuf-eu paq mir-a. Aqyawf khoernav ni janr nae Miqyaer-euq dawq narhaq nae cantae laf-euq daefzir arlawq. Iqnan Irtsav-anr Miqyaer aqyawf lawrnaeq lar-awq laer aernaeq, Aqbyaqhaq daefzir aqjox pyeuf paq nga. Aqyuif nyir deuq, iqnan nawq ngaq daefzir arlawq. Miqyaer nawq ngaq daefzir arshir huiqdzaeq dzaeq-eu jeq sharkhof lar ngae aqjox janr nmr. Nawr noeqcaev peuq ma laq? Aqbyaqhaq arlawq, Miqyaer-or, sarma, nawq nae bifnaeq-a, ngaq jawr mirnae yaqyo tiq ghaq taef jawr nae aqjox nawr par sharkhof le, sarma taqjanr naeqlaf, taqyur khof naeq-a laer tanqshar-eu laf? Aqbyaqhaq heulof maqaer-aq, aqyuif nyir deuq. Aqyawf noeqshaq duidui-awr ngoer mae laf nar ngoer paq. Miqyaer-or laer, aerkhawf ni ngaq nae noeq-awq. Aqyawf khawf ni, Miqyaer-or laer, ngar aqjox ya jar-aq, aqyawf miqya saqlar khawf aqjox aernaeq paq nga. Arlawq, haeq gar, aqyuif nyir iqnan nawq ngaq daefzir arshir huiqdzaeq dzaeq-eu jeq Miqyaer nawq ngaq-anr aernaeq laf ngae, sharnaeq laf ngae, aqjox janr nmr. Nawq ngaq nuijan, arlawq, Miqyaer nawq ngaq-anr aerlar ngae, nawr aqjox janr nmr, nawr ngar aqjox janr. Aerkhawf ni Aqbyaqhaq arlawq, aqyawf bipeuq-eu mae. Jawrgeuf nyiq jeq tiqjeq arlawq, bipeuq-eu mae. Aqbyaqhaq tiqjeq dawq-eu maqdawv arlawq, Miqyaer-or laer, Miqyaer khawf nuima maqpaer aqyawf. Aqyawf Miqyaer nae kharaer-euq lof-aer laeqhmq mae. Miqyaer nae aernaeq laf-eu gawqjawq-anr le-awr, arlawq, gawqjawq, Miqyaer aqyawf nae toeqmaeq-eu gawqjawq-anr le nar ghaq, heugar ngaq-anr nawqli lawrnaeq laf nar ghaq laer aernaeq mae lawq Aqbyaqhaq. Nar Aqbyaqhaq aqyawf yaqkhav nyiq ghaq hawr-eu aqyawf aqli Irtsav sheuq-awr nae aqyawf le mae. Miqyaer nae aernaeq-euq lof-aer, uqshawq yawnaf-aer tur-awr, Aqbyaqhaq manq tanqlav kaqdav khoertav bafdav-awr, aqyawf-euq yaqkhav nyiq ghaq hawr-eu aqyawf-euq yaqyo Irtsav sheuq-awr, Miqyaer toeqmaeq-eu jawrduq garma smq nan yaceu gawqjawq-anr candav le-euq mae. Aqbyaqhaq danqbae nae garma dov-ir-euq mae. Ngaq nae noeq aqyawf miqya khawf Miqyaer arnyaf aqli car nga le laer khawf maqaer naeq paq. Gawqjawq-anr Miqyaer ngaq-anr tiqjeqpaq bimr nga. Gawqjawq-anr le-awr nae Miqyaer ngar lawrnaeq ler-a. Nar-aq, aqyawf yaqkhav nyiq ghaq sheuq-awr, aqyawf aqli Irtsav sheuq-awr nae, aqyawf danqbae nae garma dov-ir-euq mae. Miqyaer nae toeqmaeq-eu garma khoerkanr armyan nan yacan nar, garma smq nan yacan nga. Nyiq nyir deuq garma smq nan, dawqpae maqngeur-a lawq. Smq nan yacan nar maqtaef beu. Nar-aq, keuka-eu dawqtawv laeqhmq-awr nae Aqbyaqhaq aqyawf aqli sheuq-awr nae, aqyawf yaqkhav nyiq ghaq sheuq-awr nae dov-ir-euq mae. Dov-ir-euq nar, Aqbyaqhaq aqyawf-euq yaqkhav-anr aernaeq-eu, heugar jawr tawq yaq-awq. Nganyaf davzaq gawqjawq-eu uqduq davler-awr, uqduq tanqghaq-euq nar, ghofka le ma. Aqbyaqhaq arlawq aqyawf arnavni Miqyaer-anr nuima taqcoer nga laer aernar, paqmar dir nar aqyawf-euq yaqyo aqyawf-anr Miqyaer aqyawf-anr lawrnaeq laer Aqbyaqhaq-anr shar dzeur-aq lawq. Nar Aqbyaqhaq siqnya dzeur mae, aqyawf aqli ya lawrnaeq mae laer. Aerkhawf ni, aqyawf garma dov-ir-awr, garma tiqkhaeq lekhaeq-aq nar aqyawf yaqkhav deuq aernaeq, nawnyaf gar jawr tawq yaq, nganyaf dayaq taef-aer davler ma. Gawqjawq gar davler-awr nae, nganyaf dayaq gawqjawq uqduq davler-awr, uqduq tanqghaq nar ghofka khof le ma. Aqyawf taef-aer ghofka khof le ma laer aer-eu maqngeur-a lawq. Ghofka khof le ma. Aqyawfnyaf dayaq gawqjawq uqduq davler-euq lof-aer, aqyawfnyaf dayaq nyiq ghaq luf Miqyaer uqduq tanq ghaq nar ghofka khof le ma. Aqbyaqhaq aernaeq-eu, aqyawf nuima lafkhoer-aq siqnya taq-euq Miqyaer ircav shardzeur taq. Aerkhawf ni Aqbyaqhaq jan-eu aqjeq nga nar, Miqyaer, ngar Miqyaer-anr jan ma. Ngar gawqjawq Miqyaer nae toeqmaeq gar le-awr ghofka le-awq, tiqkawv lof-aer ghofka le ma. Miqyaer ngaq gharduq laeqhmq naeq taq taef-a. Nuima lafkhoer khanqlanr jeq jav laf nar, khanqlanr jeq jav. Aerkhawf ni, Aqbyaqhaq daefzir lawq, aqyawf nuima khanqlanr navmaqtser aqyawf nuijan khoer huiqdzaeq. Miqyaer-anr jan lafkhoer aqyawf Miqyaer-euq dawq narhaq nae mrcaw-eu mae. Janrcaw-eu mae. Nar, garma-anr leluf ngae, ircav narhaq-eu, Aqda-or, miqdzaq anrluf ma. Aerkhawf, Miqyaer-anr lawrnaeq-eu yawryaq aqlaeq. Aqbyaqhaq aerkhof-eu, Miqyaer-anr lawrnaeq-eu yawryaq, yawr-aq, Miqyaer laeqhmq naeqlaf taef-a. Aqyawf aqli nae narhaq-eu dawq-a lawq, nuima lafkhoer arnavni narlar paq-aer ghae. Aqda-or, miqdzaq anr nga. Aqnaeq nae Miqyaer-euq lawrnaeq-eu jeqzaq aqlaeq laer yawryaq aqgaf naeq nae daq. Aqbyaqhaq aerkhof, Miqyaer laeqhmq naeqtaq mae. Miqyaer laeqhmq naeqtaq mae laer Aqbyaqhaq aqyawf aqli-anr nuijan-anr lafkhoer aerkhof nae. Aerkhawf ni paqmar dir nya lawr aqyawf aqli irdzaq-a lawq. Aerkhawf ni Aqbyaqhaq aqyawf nuijan arnavni anr nga nar, Miqyaer laeqhmq naeqtaq, Miqyaer laeqhmq naeqtaq, Miqyaer laeqhmq naeqtaq taef le-or. Aqbyaqhaq heulof-aer nae dafler-eu mae. Aqyawf nuima lafkhoer arnavni ghawqshaq shaq-aer ghae-eu ghae paq nya. Aqbyaqhaq daefzir lafkhoer lawq, Miqyaer laeqhmq naeqtaq taef-a le-or. Gawqjawq uqduq lekeuv mae. Gawqjawq uqduq lekeuv nar, khoernar Aqbyaqhaq hawr Irtsav Miqyaer toeqmaeq-eu tsanr lekeuv-euq nar, lawrduq tsov-awr miqdzaq bafdav-euq mae. Miqyaer-anr lawr-eu khoer lawrduq khoer laeqhmq-anr nae miqdzaq bafdav-awr miqdzaq keuv dav-eu mae. Miqdzaq bafdav nar, khoernar Aqbyaqhaq Irtsav-anr nyaef-awr, lawrduq khoertav bafdav-awr, cawsaef-awr Miqyaer-anr lawrnaeq-euq laer micaer bafdir ngae. Heugar aqduimaf arciv jawrgeuf gar le-anr ma lawq. Aqbyaqhaq gaqdav nar, Irtsav aqyawf jir cawba naeq mae de. Aqyawf aqda arsaq saq-aer ngae laeqhmq-aq nar, aqyawf aqda aqyawf-anr nyaef-awr nae lawrduq gar bafdav nar, Irtsav khawf ni, aqda aqjeq janr-eu nawr, aqjeq janr nawr, aqjeq laer khawf teu-eu paq nar, aqli-or, ngaq nae noeq-a lawq, aqli-or, nawr-aq Miqyaer-anr lawrnaeq-eu yawryaq mae. Arlawq, heulof-aer aernaeq ngae, Irtsav arnavni cawqguv-ir paq. Aqyawf yashir-eu, Aqbyaqhaq aqyawf aqli, aqli-or nawr mae. Miqyaer-anr lawrnaeq yawryaq nawr mae. Nar Irtsav aqyawf arnavni ngoer ngae, aqda-or taqjanr naeqlaf laer khawf tanqshar-eu paq arlawq. Aerkhawf ni arsaq saq-aer ngae-aq arlawq, Irtsav aqyawf aqda-anr, aqda-or, nawr kharjanr mawf lof janr laer khawf ni aernaeq paq. Teumirnae Aqbyaqhaq, aqjeq mirnae Aqbyaqhaq arkhof khawvlar, Irtsav aqyawf maqbi lawrni aqyawf caevka ghae-awr, gawqjawq naeq-aer caevka ghae-awr caev ghawq caev dzeur nya mae, aqyuif nyir deuq, caev dzeur nya mae de. Aerkhawf ni Irtsav maqjanr-aq, aqjeq mirnae aqyawf aqda Miqyaer-anr gaq-awr, aqyawf aqda aqyawf arnavni gaq-eu laer siqnya. Iqnan nawq ngaq daefzir-a lawq, Miqyaer sharlar ngae nawr bif peuq ma laq? Iqnan ngaq daefzir lafkhoer-a lawq, ngar yaqmiq tiq ghaq cawr taef ma. Miqyaer sharlar nawr khawf ngar khawf aqjox janr nmr laer khawf ni noeqlar paq. Aerkhawf ni aermawf jeq aqyuif nyir deuq, nawq ngaq daefzir lafkhoer aryaer huiq-eu navmaqtser Miqyaer aqjeq tser mr mawf nga nar, nawr Miqyaer-anr naqbav tif bijav ma laq? Nawq-eu zaq, yawqha-euq zaq, yawqha aqda aqma navmaqtser Miqyaer-anr naqbav tif bijav ma laq? Ngaq daefzir lafkhoer-a lawq, Miqyaer nae bifnaeq laf-eu yaqmiq pyeuf mae-a lawq ngaqbur. Miqyaer aqyawf ngar, aqyawf gharduq aqjeq janr lawr khawf ni, Miqyaer-or, ngar aqjox ya janr la? Nawqnae bifnaeq-eu yaqmiq pyeuf mirnae, nawq-anr dawqpae taq ma. Nawq yawshaef khanqsaer dawrni nawq mirkhanq gharduq iqnan ngaq yaqmiq heu-aq nawqnae bifnaeq aqbur-euq ghaq khawf ni nawr zmqnaeq laf. Iqnan-a lawq, aqgar ya ir lof khawf ni, aqjeq ya mr lof khawf ni, Miqyaer-anr narhaq ma-a lawq, ngaq daefzir-a lawq. Nawr ngaq daefzir aqjeq mrshar maqkaq-a lawq, garkawv yawnyir tiq hmq nae yawhuiq tiq hmq keuvni ya mr ya shar ngae tiqjawr, Miqyaer-anr dawqpae taq-awr nae Miqyaer-anr ya narhaq nga. Iqnan arlawq ngaqbur arbof jawr-ir-eu yaq tsaqlar ngae tiqjawr, arbof jawr-ir-eu aqgar bijawr-ir paq maqsiq laer khawf sharnoeq maqnga jeq lawq. Aqjeq mirnae nar, ngar taq-iq arbof khawf maqbof nya mirnae, taq-iq dawq, arbof shawrnyoer aqgar muiq paq nga heu, aqjox janr paq nga heu arlawq. Tiqgar-awr nar arbof shawr nar smr khof maqbyan lar nar-awq maqha heu arlawq. Ngaqbur yaq smr khof maqbyan lar mirnae aqjox janr paq nga laer khawf guiqlanq shar-eu ma arlawq ngar. Miqyaer-or laer, aqjox ya janr la aqbur yaq heu arbof jawr-ir-eu gharduq laeqhmq naeqlaf, cawba naeqlaf laer shar-eu ma. Miqyaer-anr dawqpae taq-anr nae shar ngae tiqjawr, Miqyaer laeqhmq naeqlaf mae arlawq. Aqyawf arbof jawr-ir-eu jawrduq, arbof shawrnyoer gar arlawq, laeqhmq naeqlaf-euq mae. Teumirnae Miqyaer guiqlanq-anr jaceuq ma arlawq. Ngaq gharduq nar, aqjeq mr khawf shar khawf ni arlawq, Miqyaer-anr dawqpae taq-awr nae, Miqyaer narhaq-awr nae mr-eu shar-eu heu arlawq, aqyuif huiqdzaeq dzaeq tiqjeq pyeuf mya arlawq. Teumirnae aqyuif nyir deuq-or, tiqpawf nav aqdui ha lawq, mr ngae shar ngae tiqjawr khawf ni, yawqha mr dzeur ghae nae hawr Miqyaer narhaq ma laer khawf noeqlar, yawqha janr dzeur ngae nae hawr Miqyaer narhaq laer ghawq javlar mya arlawq. Nar, nymrcif ghaq bifmawf nya, aqjeq mr-eu shar maqkaq arlawq, Miqyaer-anr narhaq-awr Miqyaer-anr dawqpae taq-awr nae mr nar, nawq ngaq daefzir arlawq, nawq ngaq gharduq taef maqngeur, yawqha zaq yawqha aqda ma yawqjeq navluf gharduq Miqyaer laeqhmq naeqlaf mae laer ghaq bifmawf nya arlawq. Teumirnae Aqbyaqhaq arlawq, aqyawf aqli ircav maqcaev dzeur yaq arlawq, arsaq saq-aer ngae aqyawf aqda, aqda-or laer, ok, nawr kharjanr mawf-euq lof-aer janr-awq laer nae, Aqbyaqhaq arlawq paftawf-awr nae lawrduq khoertav bafdav-awr, aqyawf aqli-anr micaer nae cawv saef-awr laer aqyawf aqlaf bafdir ngae tiqjawr arlawq, Miqyaer-euq ghaqkhaer dovle-awr aer-eu, nawq-euq yaqyo-anr taq cawv saef, nawr Miqyaer-anr gaq-awr Miqyaer-euq dawq narhaq geuf nga laer ngar siqduq ma. Arlawq, heugar nyiq dawq arlawq, Aqbyaqhaq Miqyaer-anr gaq-awr Miqyaer-euq dawq-anr narhaq nga laer Miqyaer tafler hawmawr-eu. Teumirnae mqtav ghaqkhaer oe nae aqyawf-anr daeqnaq le. Iqnan nawq ngaq daefzir arlawq, Miqyaer-anr gaq-awr Miqyaer-anr dawq-anr narhaq-awr Miqyaer-anr dawqpae taq-awr nae mr-eu shar-eu nar arlawq, arsaq saq-aer ngae Miqyaer yawmuiq jeq bidov lar nga arlawq. Iqnan Aqbyaqhaq daefzir, aqyawf daefzir khanqlanr-eu jeq, noeqshaq-eu jeq, coeqtanq coeqtuv lar-eu jeq, aqyawf yaqyo-anr Miqyaer shar ngae tiqjawr aqyawf bipeu mae nar, bipeu mae arlawq, bipeu mae. Arsaq saqler ngae-aq arlawq, aqyawf Miqyaer-anr gaq-awr Miqyaer-euq dawq narhaq nga laer Miqyaer ya hawmawr ngae tiqjawr, aqyawf yaqyo maqya shir-aq arlawq, ircaf maqya shir-aq. Aerkhawf ni, Miqyaer aqyawf-anr aqgeu jeq laeqhmq naeq nga laer aernar arlawq, khoernar, Aqbyaqhaq bawrduv-anr ngeuqler taq-awr jawr-eu yawr tiq mawr nyaef-awr Miqyaer-anr lawrnaeq-eu mae. Yawr khoermawr arlawq, bawrduv-anr ngeuqler taq-awr nae jawr-eu nar, Aqbyaqhaq-anr ircav yawr khoermawr, bawrduv ngeuqler taq-eu yawr khoermawr nyaef laf-awr nae, lawrduq bafdav-awr nae Miqyaer-anr lawrnaeq. Zanqler par ghae-eu jeq arlawq, yawr khoermawr aqgar nae lar-aq laer khawf ni, narhaq dawq javlar, jav par ghae arlawq, aqyuif nyir deuq. Aerkhawf ni arlawq, Miqyaer nae laeqhmq taq jeq tiqjeq nav nawq ngaq daefzir maqnoeq dov tser ni zanqler par kharjeq-eu jeq yamawr-eu jeq khawf javlar nga. Iqnan Aqbyaqhaq ircav daefzir yawr khoermawr aqgar nae lar-euq lawrnar maqsiq. Aerkhawf ni, Miqyaer nae laeqhmq taq-euq yawr khoermawr aqyawfnyaf yamawr ngae tiqjawr bafdav-awr nae Miqyaer-anr lawrnaeq. Aqyawf aqli-eu danzar arlawq. Iqnan nawq ngaq daefzir arlawq, nawq ngaq daefzir maqpyeuf ler nya-eu jeq, noeqshaq khanqlanr-eu jeq, shaqyanq-eu jeq, yatanq puq ngae tiqjawr arlawq, Miqyaer khoergar taef maqbi jawr, khoergar nae bidov lar nae deuq Miqyaer nae laeqhmq taq-eu jeq, zanqler par kharjeq-eu jeq nawq ngaq daefzir arlawq, yamawr-eu artiv khawf javlar nga aqyuif nyir deuq. Teumirnae arlawq, nawq ngaq daefzir ghaq bimawr nya, Miqyaer nae laeqhmq taq-eu jeq-aq, aqdui ha maqhaw mawr nya, maqghovshaw nya ghawqmya pov javlar lof khawf ni, Miqyaer zanqler par ghae-eu laeqhmq naeqlaf ngae tiqjawr arlawq, or laer maqnoeq dov coer-eu jeq nawq ngaq daefzir keuvle nga aqyuif nyir deuq. Teumirnae Miqyaer lawq, nawq ngaq daefzir Miqyaer dawqpae taq-awr nae aqjeq mr-eu shar maqkaq, Miqyaer-anr dawqpae taq-awr nae mr, Miqyaer-anr dawqpae taq-awr nae ngaeq, Miqyaer dawqpae taq-awr nae dzaq-awr dawr-eu mr lar irshar ngaeq tmr dawqtawvluf arlawq, Miqyaer-anr anaeq-awr Miqyaer-anr ghoe-awr Miqyaer dawqpae taq-awr nae mr nar, zanqler par ghae-eu jeq nawq ngaq daefzir-anr yamawr nga laer nymrcif ghaq bifnaeq mawf mir-a arlawq aqyuif nyir deuq. Teumirnae arlawq, garkawv heu nyiq kawv nae Aqbyaqhaq, Miqyaer Aqbyaqhaq tser hmq garkawv-anr nae arlawq dzawrgeuf-eu jeq arlawq, Aqbyaqhaq Miqyaer-anr maqbi peuq-eu tiqjeq maqjav, irtsav khawf lawrnaeq peuq mae. Aqdui-euq gharduq lanrdan-eu Miqyaer-euq yawryaq Yeqsur Kali mae arlawq. Iqnan nawq ngaq daefzir gharduq iqbax tiqpawf maqanr-eu Yeqsur Kali arlawq, nawq ngaq iqbax-eu dawqtawvluf yur-awr lafyaq khoertav kamq shir-a. Yeqsur-aq shirdan mae, aqyuif aqnyir deuq. Shir mae. Shir-awr nae shir-eu gar daef maqjir arlawq. Smq nan smq mirnae ghofdaef lar-awr nae, iqnan keuvni arlawq, daefluf-awr nawq ngaq-eu aqmyanluf jawr nae nawq ngaq-eu deuq yawjawr navluf Miqyaer aqma paw jawr nae guiqlanq shar jawr naeq luf. Hawr nae khoertaef maqngeur, iqnan nawq ngaq nae bi cawba gharduq yawshawr saflar khawf bijawr nae nan-anr nae maeqnaeq tsovnaeq-awr bisheuq haer naeqlaf-euq mae arlawq. Teumirnae aqyuif aqnyir deuq, nymrcif ghaq bifmawf nya. Yeqsur Kali-anr maqhageuf-eu deuq jawr nar khawf ni Yeqsur Kali hageuf-awq laer, nawq ngaq iqbax gharduq Yeqsur Kali shirdan-anr lafyaq khoertav kamq shir-awr ghofdaef lar. Iqnan Yeqsur Kali hageuf-eu janr-eu tsawrhaq daefzir Miqyaer yaq pyeuflar-eu, iqnan nawq ngaq daefzir Miqyaer tser mr-eu jeq, gardzaq garkawv aqjeq keuvle lof khawf ni gardzaq garkawv gar taef maqjir ni zanqler par ghae khajeq ghae jeq arlawq, gardzaq garkawv gar nae dovlar uqtaf khajeq ghae jeq Miqyaer nawq ngaq daefzir mrnaeq laf gar yamawr nga laer, iqnan nymrcif ghaq bifmawf nya arlawq. Yeqsur Kali-anr hageuf janr-eu deuq khawf ni arlawq, nuijan heu ghaq taqbaq arlawq, nuijan ghaq taqbaq laer ghaq bifmawf nya. Janr, Miqyaer-anr dawq-anr jan nar, Miqyaer-anr gaq lafkhoer nawr mr shar aqjeq mr shar maqkaq, Miqyaer aqyawf yawshaef khanqsaer dov-ar nae Miqyaer aqyawf gar mr mae arlawq. Khoermirnae arlawq, aqyuif aqnyir deuq, nawr ngaq daefzir lafkhoer Miqyaer nae ngaeqtaq-eu dawq jav nar, aryamq tsaqlar nar byanlar mae. Nawr daefzir Miqyaer nae ngaeqtaq dawq maqbyanlar-eu lawr nar khawf ni, nawr dawqnmq aryamq-anr jawrluf nar khawf ni, ghaqbaq baq ni dawq arlawq. Miqyaer aryamq-anr dawq aryamq tsaq nar, Miqyaer aqyawf dawq khoer bibyanlar bipyeuflar-eu ghaq Miqyaer mae laer aqyuif aqnyir deuq-anr ghaq bifnaeq mawf mir-a de arlawq. Teumirnae aqyuif aqnyir deuq, nymrcif arlawq, garkawv heu Miqyaer Aqbyaqhaq tser mr-eu garkawv gar nae jawrgeuf arlawq, ardanqbae nar Miqyaer-aq sarjax siq Miqyaer pyeuf mae. Nyiq kawv tiqkawv nar, Aqbyaqhaq maqbif peuq-eu tiqjeq maqjav lawq, bif peuq mae. Aqbyaqhaq taef maqngeur, Irtsav khawf ni lawrnaeq peuq-a lawq. Iqnan nawq ngaq daefzir arlawq, nawr nawq-eu daefzir lafkhoer arshir huiqdzaeq dzae de, Miqyaer bif peuq-awq arlawq. Miqyaer khoernav maqtser poeq-eu jeq nawq ngaq daefzir-anr Miqyaer laeqhmq naeqlaf-awr nae zanqler par ghae jeq yamawr nga arlawq. Teumirnae aqyuif aqnyir deuq arlawq, ghaq bif mawf nya. Nawr ghaq baq baq artiv-anr jawr nar khawf ni, Miqyaer-anr ghaq ghoe-awr, Miqyaer-anr ghoe-awq. Miqyaer-anr dawqpae taq-awr nae mr-eu shar-awq. Aryamq tsaqlar nar, Miqyaer nawq ngaq daefzir-anr janrnaeq laf mae laer ghaq bif mawf mir-a arlawq. Maqtaeq deuvma 10 deuvyaq 37 lafkhoer lof-aer taq-euq mae. Ngaq-anr gaq-eu navmaqtser, aqma aqda-anr gaq-eu tsawrhaq ngaq-anr maqgeur-a. Ngaq-anr gaq-eu navmaqtser, zaq-anr gaq-eu tsawrhaq ngaq-anr maqgeur-a. Yaerbof deuv lafkhoer aermawf-eu jeq arlawq, aqma aqda taqgaq laer khawf aermawf maqngeur, yawqha yaq-anr taqgaq laer khawf aermawf maqngeur arlawq. Tiqdeuq lawr nar, miqshaer taf-aer dzaeqler-awr aqma aqda deuq miqshaer lof-aer bipyeuf-aer taq nae, heulof khoernav ni ghae-eu tsawrhaq jawr nga lawq. Khoernar, tiqdeuq nar yawqha zaq ngaq zaq ngaq zaq arlawq, Miqyaer-aq garjir paw bi taq nae, or yawqha zaq gharduq taef-aer, aerni yawqha yaq-anr maqgaq ni, yawqha yaq-anr duq taqmr laer aermawf maqngeur lawq. Yawqha aqda aqma maqgaq ni, yawzeu maqya baw laer jeq aermawf maqngeur arlawq. Aermawf-eu jeq-aq, aqda aqma-anr gaqnya mae. Aerkhawf ni Miqyaer taf-aer maqya bi dzaeqler nga lawq. Yawqha yaq-anr gaqnya mae. Aerkhawf ni Miqyaer taf-aer maqya bi dzaeqler nga. Aermawf-eu jeq-aq, yawqha aqda aqma-anr gaq-awq ni, Miqyaer-anr gaq-eu lof-aer yawqha aqda aqma-anr khawf gaq-eu lafkhoer lawq, cawba nya taef-a, ghaq bif nya taef-a, aqda aqma khawf. Yawqha yaq-anr khawf ni arlawq, Miqyaer-anr naqba tiqtaq-awr nae Miqyaer-anr gaq-eu lafkhoer yawqha yaq-anr khawf ni gaq-awr, yawqha zaq arlawq, aqda aqma khawf Miqyaer dawqpae taq-awr nae mrshar maqaer, zaq khawf ni Miqyaer-anr dawqpae taq-awr nae Yeqsur Kali hageuf-awr Miqyaer garma cannya larni, aqda aqma deuq yamaeq yatsov naeq nga arlawq. Khoernar zaqdeuq khawf ni Miqyaer-anr dawqpae taq nya lar, yawqha aqda aqma deuq khawf ni arlawq, Miqyaer-anr dawqpae taq-awr nae yawqha zaq-anr maeqnaeq tsovnaeq nya-awr, aqda aqma deuq khawf ni Miqyaer-anr dawqpae taq-awr nae Miqyaer-anr naqba tiqtaq-awr nae mr-eu shar-eu nar, haeq khoer nga arlawq. Miqyaer gaq-eu jeq nae gaq-awr, Miqyaer dawq narhaq-awr, tiqkawv lof-aer yawfjir lafkhoer lawq, laqkhaq caer nuisar of-eu jeq byan. Aqda aqma khawf ni Miqyaer dawqpae taq-awr nae mr, zaqdeuq khawf ni Miqyaer dawqpae taq-awr nae mr-eu nar arlawq, haeq khoer nga yawfjir jir lafkhoer zanqler par ghae jeq khavjeq jeq Miqyaer guiqlanq yoer Kali gar yamawr arlawq. Teumirnae ghaq bif mawf nya arlawq, aqyuif aqnyir deuq-or, nymrcif arlawq, aqjeq mr-eu shar maqkaq, Miqyaer-anr dawqpae taq-awr nae Miqyaer-euq gaq-eu lafkhoer mr-eu shar arlawq. Yawqha zaq Miqyaer-anr garma-anr maqcan nae Miqyaer-or ngaq-anr cawba naeq laer Miqyaer-anr guiqlanq shar lafkhoer yawqha yaq khawf Miqyaer aqlaf lafkhoer anaeq arlawq. Aqda aqma deuq khawf arlawq, Yawqtser lafkhoer, yawqtser tiqdawq nar aqda aqma deuq khawf Miqyaer-anr maqsiq nya, Miqyaer maqjan deuq khawf jawrdur. Yawqha aqda aqma gharduq guiqlanq shar caw lafkhoer Miqyaer-or, aqda aqma Miqyaer nawq jawrpaw uvlarni, aqyawfmaf nuima nawr toeqciv nae laesav naeqlaf laer aqda aqma-euq gharduq khawfni guiqlanq shar caw lafkhoer Miqyaer dawqpae taq-anr nae mr-eu shar nar, aryamq tsaqlar ngae yawqha aqda aqma khawfni Miqyaer jawrpaw uvlar-awr, yawqha zaqdeuq khawfni Miqyaer jawrpaw uvlar uqtaf Miqyaer garma cannya zaq pyeuflar taef-a laer aqyuif nyir yawqha navluf-anr ghaq bifmawf mir-a lawq. Teumirnae nymrcif nar arlawq, Miqyaer Aqbyaqhaq-anr tser mr-euq garkawv tafler-awr nae heugar saq ma arlawq aqyuif nyir deuq. Uqshoe nar beu, aqnyir saqlaqma maqlir arlawq, aqkaq sanqbof maeq-awr, lavkav siqmawr nae yaeqmawr nar beu ngaq nae yamawr joe nga lawq. Nar ngaq jir nar arlawq, taq-ir dov siq nae aqyuif nyir deuq nymrcif hawnuf aqyuif nyir deuq-anr awqni arlawq, ngar jir nar saqlaqma burdawv arlawq yaerbof jarlif diq-eu aqyawf lavkav heu janrtawf lar mae arlawq. Teumirnae nymr-aq, heugar hawnuf arlawq, 46 ghaq jawr nga arlawq, guiqlanq huiqma de arlawq. Nymrcif lavkav-anr jeq lawr, ngamaf janr lavkav yawdzanr navluf can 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 tae haw naeqlaf aqyuif nyir yawqha navluf khawfni guiqlanq huiqma arlawq. Nawmaf nae haw-awr nae nawmaf nae ghaq bif-awr, aqmeq, guiqlanq huiqmya de, nyir saqlaqma haleluya laer bofnaeq-a yawqha navluf khawf guiqlanq huiqma de arlawq. Hawr nae arlawq kurcawq mawf mir aqyuif nyir deuq-or, ABS oe arlawq tiqbyan tiqlof jawr-awr nae jawrle-awq laer khawf kurcawq ma arlawq. Yaqguq yaq maqaer, aqda aqma deuq yawqha zaqdeuq ghaq bif-awr nae yaerbof bi jawrle-awq laer khawfni kurcawq ma de arlawq. Aqkaq sanqbof nyiq jawr arlawq, nyiq jawr, nyiq jawr jawr-eu jav mae arlawq. Teumirnae nyiq shawq nae nar danqbae mae arlawq. Haer nyiq shawq nae danqbae nar maqpar oe nya jeq mir-a laer khawfni taqnoeq de arlawq. Oe nya mae arlawq. Jawrmawf-eu deuq jawr nar tiqpov taef-aer nawq-eu kavpaf-eu teu laeqhmq-awr nae yaerbof jawrle-awq laer kurcawq ma arlawq. Hawr nae aqyuif nyir deuq-or, ABS smr hawr ABS kof khawfni heusiq lafkhoer panma de arlawq. Arsaq saq-ir jawr pyeuf mae arlawq. Teumirnae aqduimaf COVID jav aryamq lafkhoer yanr yanr daef uqtaf arlawq. Heukhof nar ABS smr hawr ABS kof khawfni yapan khof mirnae Miqyaer guiqlanq jaceuq ma arlawq. Aqduimaf laqkhaq tiq caer mawrjawr-awr nae Miqyaer dawq tiqkawv laer narhaq geuf kar-eu laer khawfni kurcawq mawr jeq pyeuf ma arlawq. Teumirnae aqyuif nyir deuq-or, ngaq-euq aryamq nar nymrcif-aq heugar saq ma de arlawq. Ngaq aryamq jir nar saqlaqma burdawv aqyawf lavcaf mae de aqyuif nyir nar dawqcar tiqbymr narhaq-awr nae arsaq saq-ir ma arlawq. Aqyuif nyir yawqha navluf-anr Miqyaer bosav de. Dawqcawq puq ma aqyuif aqnyir deuq-or, yawqghaq navluf naeq-aer parya dzoer mirnae laqkhaq caer mir-a arlawr. Nymr ngaq naeq-aer jawrluf-eu 57 ghaq yawqghaq navluf-anr dawqcawq puq ma de arlawr. Aqnymr khawf ni-a tiq yamq uqshoe saqlaq ma ni ni nae aer-eu lof-aer arlawr, tiq yamq saq-aer tiq yamq jir nar heulof-aer tawf-eu jeq jav-eu arlawr. Cantae naeqlaf-euq mirnae guiqlanq huiqma laer aer ma aqyuif aqnyir deuq-or de arlawr. Nymrcif khawf ni-a heudmq nae lawr arlawr, ngaq-euq aryamq nar beu yaerbof dzardziv dziv-eu yaerdawq dzardziv dziv-eu laer aer mirnae, ngar ardanq bae sanqbof-anr nae yur nae aqduimaf naeq-aer dzawgeuf lar ma laer aertaq-euq lof-aer arlawr. Dzeurlaf ngaejawr nar ngaq-euq gharduq ardanq bae jawr pyeuf-a. Heujawr ni nyiq jawr tiq jawr arlawr, yawshuif nya siq aqyuif aqnyir deuq-or de ngaq gharduq lawr. Arlawr teumirnae ngaq naeq-aer jawr nae lawr aqyuif aqnyir deuq ghaq bifnaeq laf de arlawr, cawqcawq naeqlaf siq arlawr. Nymr 56 ghaq aerghaq byanlar nga de arlawr. Aqyuif aqnyir deuq-or, heujeq yaerbof dzaw-eu garkawv-anr nae arcuiv bisiq lanq mawf mir-a siq arlawr. ABS arlawr, yaerdawq khawf nymr pawnae yaerbof dzaw nymr pan taq-euq nar, ghawqmya jeq-eu laqsuq jav laf ABS nar tiqbyan tiqlof jawr nae dzaw-eu laer arlawr. Nar ABS 3 hawr ABS 6 nar bala tiqsiq tiqpov oe oe-aer dzaw le-eu lawr. ABS 3 nar danqbae-eu deuq Miqyaer-anr siqnya mawf-eu deuq gharduq Miqyaer gar maqmr siq khoer Miqyaer-anr siqnya mawf nya or-e laer aernar, heudeuq gharduq arlawr. Nar ABS 6 nar ABS 3 dzaw jir-awr ABS 4 dzaw jir-awr nae dzaw tawf ler-eu deuq arlawr. Tiqtiv gor ler-eu deuq lawr arlawr, zaqlanr tsov-eu zaqlanr maeq-eu zaqlanr ka-eu laer lawr. Heudeuq-eu arlawr nar ABS 4 nar tiqbyan tiqlof jawr nae dzaw-eu arlawr, aqgar smr khof dzaw-awr tiq khof mr dzaw dzaw-awr nae Miqyaer gar mr-eu gharduq arlawr. Teumirnae heu pan taq ma laer lawr, uqshoe saqlaq ma ni ni aer-eu gar nae arcuiv aerlanq ma lawr arlawr. Ghaq bif bif-aer bi dzaw le-awq arlawr. Nar nawmaf jir ni dzaw mawf mir-a laer noeqtsaev ngeur nar khawf dzaw le-awq, hageuf ma de arlawr. Aqjox ghae tsawrhaq, aqjox ghae tsawrhaq khawf hageuf ma laer nmr maqaer. Miqyaer-anr dawqpae taq-awr, Miqyaer-euq gar mr mawf mir-a, aqkaq dawq zmq-awr nae laer ngeur nar, arlawr yaerdawq khawf nymr-anr yaerbof dzaw le-awq. Nawq-eu daefzir damq-anr nae yaerbof dzaw le-awq laer heulof-aer kurcawq jeq pyeuf ma de arlawr. Aqyuif aqnyir deuq-or, aryamq maqbi smq-ir-eu gharduq lawr arlawr, aqduimaf jir ni tiqkawv lof-aer dzawgeuf dav nyani gharduq iqnan-aq, aqyuif aqnyir deuq-or, ardanq bae sanqbof deuvma 3 hawr nae 4-anr aqduimaf dzawgeuf lar ma arlawr. Dzeurlaf ngaejawr nar 1 hawr 2 aqduimaf dzaw jir maqlawr, Miqyaer mq bae mr bae bae-euq garkawv, tsawrhaq bae-awr aqjeq aqjox pyeuflar-euq garkawv arlawr. Aqduimaf dzaw jir ma iqnan nar, dzaw deuv 3 arlawr, deuvma 3 lafkhoer dzawgeuf lar le arlawr, aqyuif aqnyir deuq-or. Dawqcawq puq ma de arlawr, gar comment arlawr, มากันเยอะเลยนะครับ arlawr, aqtav bifce ABS มากันเยอะๆเลยนะครับ jeq arlawr. Ardanq bae sanqbof-anr urler ma aqyuif aqnyir deuq arlawr, yaerbof dzardziv dziv-eu garkawv-anr nae lawr. Deuvma 3 arlawr. Heudmq-anr ngaq-anr yawr yaler nya laer aer maqlawr arlawr, yawbae aqyuif aqnyir deuq-anr bae lawr arlawr, aqyuif aqnyir deuq jir ni oe-awr nae laqle zeur le nya mae de arlawr, 20 baf maqpoeq ya arlawr, luf yawr ni janr mr taq-euq pardmq pyeuf mae arlawr. Deuvma 3 lafkhoer aqyuif aqnyir deuq, ardanq bae sanqbof deuvma 3 lafkhoer, tsawrhaqzaq coq-ir-euq garkawv nga arlawr, tsawrhaqzaq coq-ir-euq garkawv. Dzeurlaf ngae jawr nar beu, Miqyaer mq bae mir bae bae-awr, arsaq saq-eu jeq bae-euq beu tsawrhaq mae lawr arlawr, aqyawf saevdzeuf-anr durni, aqyawf arghaer-anr durni bae-awr, gaq-eu lafkhoer aqlaf toeqciv-awr safbaw-anr naeq-awr nae bae-euq arlawr, tsawrhaqzaq arlawr nar, heugar heujawr-aq, deuvma 3 hawr deuvma 4 lafkhoer arlawr, deuvma 3 lafkhoer nar tsawrhaqzaq coq-ir-euq garkawv arlawr. Heugar arlawr garkawv heu-aq, yawma ma laer ja ma aqyuif aqnyir deuq-anr de arlawr, heugar boftaq-euq heu yawnymr nymr laer ja pyeuf-awr nae aqduimaf tiqjeq arcuiv arcuiv-aer dzawgeuf kar-eu arlawr. Miqyaer yawjeq navluf bae ghaq jir-euq nar, tsawrhaqzaq khawf ni-aq bae-awr nae Eqdeq laer kur-eu yarkmr-euq lafkhoer arlawr, bi lof nga lawr. Aqli ghaq bae-awr nae aqli ghaq taef-aer jawr-eu maqbyawq nga or-e laer nae aqbur tiq ghaq baejaev nae yurdov-awr nae bae-euq arlawr. Bae ngae tiqjawr, miqsawr yawzaq laer pyeuflar-awr nae, laqkhaq caertavni hawgawr daef daef-aer jawrluf ngae tiqjawr arlawr, Miqyaer aqyawfnyaf nyiq-anr aernaeq-eu ghanrcae daef-eu, yarkmr-euq ghanrcae daef-eu arbawr-anr arsiq taq pyav dzaq de laer, heulof-aer aernaeq dzeur taq-euq heu-aq, khoerngae jawrluf-eu tsawrhaqzaq arlawr heu nyiq ghaq siqnya luf nga. Miqyaer-aq heu maqya bi pyav dzaq, maqya pyav dzaq laer heulof-aer aertaq mae laer lawr siqnya luf nga aqyuif aqnyir deuq arlawr. Aerkhawf tiqnan keuvlar ngae yaerbof lafkhoer aertaq-eu, arlawr-aq arlawr, arlawr-aq Miqyaer pyeuf-eu Yahweh Miqyaer nae khar baetaq-euq mirtsaq khoertav-euq jeqzaq yawqjeq navluf-eu lafkhoer nae de aqyuif aqnyir deuq, yawganr zmqnya dzaeq-eu jeqzaq jeq arlawr. Aermawf-eu nar heugar yawganr zmqnya dzaeq-eu jeqzaq laer aertaq nga arlawr. Ganr dzaeq-a laer aer-eu maqngeur aqyuif aqnyir deuq, yawganr zmq nya dzaeq-eu. Arlawq, ngaq-anr heudawq-anr sharnoeq lar ngae er, jeqzaq-anr maqaer, tsawrhaq-anr maqaer, ganr-eu jeq yawganr teu-aq, aqyawf ghaq-anr aqyawf, aqyawf jeq-anr yawf geurni dawv-anr taq-euq lawhawr nga. Aerkhawf ni-aq zmq nya dzaeq-eu, aqgeu ghaq zmq nya dzaeq-eu garnae beugar nga. Arlawq, arlawr-aq, jeqzaq yawqjeq yawq deuq navmaqtser, arlawq, yawqjeq yawq-anr garnae yawganr zmq nya dzaeq-eu jeqzaq pyeuf-eu arlawq. Gar aertaq-euq arlawq, nar, arlawr nae arlawq yaqmiq aqbur ghaq-anr heulof-aer, heulof-aer narhaq naeq nga. Aqyuif aqnyir deuq tiqpov narhaq de arlawq. Miqyaer aqdirma-aer nawnyaf yarkmr-euq lafkhoer khardaef-eu arbawr deuq-euq arsiq tiqsiq taqdzaq laer aer-eu mae lor. Narhaq-eu dawq lafkhoer anrluf-eu arlawq. Miqyaer aqdirma-aer nawnyaf-anr yarkmr-euq lafkhoer khardaef-eu arbawr deuq-euq arsiq tiqsiq taqpyav dzaq laer aer-eu mae lor jeq. Murjur jur-eu dawq narhaq gar lafkhoer nae anr arlawq. Miqyaer nawnyaf-anr yarkmr-euq lafkhoer khardaef-eu arsiq tiqsiq taqpyav dzaq laer aer-eu mae lor jeq. Nar aqbur ghaq khawf ni-aq sharnoeq sharnoeq-aer aerkhof-eu lawr arlawq. Nganyaf yarkmr-euq lafkhoer daef-eu arbawr deuq-euq arsiq dzaqnya mae. Aerkhawf, yarkmr-euq ghanrcae daef-eu arbawr khoerbawr-euq arsiq-anr nawnyaf maqya shir paq-aer, nawnyaf taqdzaq, nawnyaf taq toeqciv laer Miqyaer aertaq-euq mae laer aqbur ghaq nae aerkhof naeq. Aqbur ghaq nar nuima shawrjaev ni taq-awr aerkhof naeq. Nar naeq-aer saqdaq arlawq. Haeq laer paraer naeq ngaq nar, nawnyaf aqdirma-aer yashir-eu maqngeur-a jeq. Nawnyaf aqdirma-aer yashir-eu maqngeur-a. Aqjeq mirnae aernar, nawnyaf arsiq khoer-anr dzaq ngae nan, nawnyaf-euq myavnuiv panlar-awr, Miqyaer lof-aer durlar-eu uqtaf, nawnyaf yawmuiq yawdoer siqnya lar taef-a laer Miqyaer siqnya-eu mae. Naeq-aer saqdaq nae heulof-aer naeq-eu arlawq. Zaqmiq aqbur khoerghaq arlawq, arbawr khoerbawr-anr hawngae, dzaqmuiq paq-aer ghae-awr, myavnuiv haw khawf yaler paq-aer, arlawq, arsiq lawr arsiq, myavnuiv haw khawf yaler paq-aer ghae-eu uqtaf, arbawr khoerbawr-aq, tsawrganr bi anrlar nya-eu nga laer hawr-euq mae. Khoermirnae, aqyawf arbawr-euq arsiq pyav-awr dzaq-euq mae. Khoernar, aqyawf naeq-aer jawr-eu, aqyawf naeq-aer jawr-eu de, aqyawf-euq khaqdzerzaq-anr khawf bifnaeq-awr bidzaq-euq mae laer aertaq nga. Aqyawf naeq-aer jawr-eu aqyawf khaqdzerzaq-anr khawf bifnaeq-awr bidzaq-euq mae. Aqyuif aqnyir deuq-or, garkawv heu, heugar nae nar beu aqyawf, aqyawfnyaf nyiq ghaq Miqyaer-euq aerdawq puiq-awr leur-euq baqda mirnae lawr, aqyuif aqnyir deuq, arlawq, mrlaeq-euq baqda mirnae haeq dzaq-anr ghae nar, ghoe ngar beu maqcoeq maqdm luf nya-iq heu beu, ghoe ya safdawr nya heu beu, ya caev yaf nya heu beu laer ghae-aer, iqbax-euq mrpoeq khoer aqjox jov nga laer aqyawfnyaf nyiq-anr siqler maeq lawr. Safdawr jeq khawf siqler, maqcoeq maqdm luf nya laer-awr siqler, guv-eu jeq khawf gar nae dovlar maeq lawr nar caev zaf taq maeq lawr. Caev zaf-awr Miqyaer oe ngae khawf ni-a, maqmawr peuq nga lawr, maqmawr peuq, arlawq. Heugar nae dzawgeuf-eu arlawq, aqyawf jeq yawf garkawv heu nar, heugar nae aqyawfnyaf nyiq-aq mrlaeq-euq nar, aqyuif aqnyir deuq arlawq, Miqyaer oe-awr, Miqyaer-anr tiqghaq sar tiqghaq aqli ghaq nar nawq nae bifnaeq aqbur, aqbur ghaq nar arlawr laer aer lawr, haeq gar nae aqyawf jeq yawf mawrlar-eu, arlawq, heugar nae siqlar-eu, iqbax mr-euq baqda mirnae ghawqmya jeq pyeuflar-euq, arlawq. Aerkhawf ni-aq, parmawr lar-eu tiq hmq nar Miqyaer-euq guiqlanq yawdzanr, arlawq, tsawrhaqzaq teu iqbax mr-awr nae, iqbax mr-awr nae aqyuif aqnyir deuq aqyawf aerdawq maqnarhaq ni garbanq banq-ir, Miqyaer-anr par puiq-euq lawkhawf nae Miqyaer-euq ghawqshaq gaq-eu jeq arlawq, aqyawfnyaf nyiq ghaq-eu gharduq jav, arlawq, yawqnoeq aqyawf jeq yawf-aer ir-anr, ir-anr hawma arlawq. Aqyuif aqnyir deuq-or, aqyawf kawv yawf dzawgeuf ma uqshoe ja-euq gar nae lawr, arlawq. Uqshoe naeq-aer saqdaq lawr aqbur ghaq-anr, nawnyaf-anr arsiq yarkmr lafkhoer khardaef-eu arbawr deuq-euq arsiq tiqsiq taq pyav dzaq laer aer-a laq laer aer-eu heu, arlawq, heu aqjeq mawrlar nga aernar, nuima lafkhoer aqjox ghae nga, nanq ngar laq, nuima teu, nuinoeq teu aqjox ghae nga, zif ngar laq laer tser mr-eu jeq pyeuf nga, aqyuif aqnyir deuq, tser mr-eu jeq. Ghawqmya pov aqduimaf-anr iqbax bimr ni gharduq murjur jurlar-eu teu-aq, aqyawf tiqjeq gar nae le, yawjeq majeq, Kalizaq gar nae, Kalizaq jirbaq maqdawr nya-a, jirbaq maqdawr khmq-a, paq-aer maqdiq khmq-a, yakhawf maqdawr khmq-a, smrkhoeq khoeq-eu, haqngeur jeq aqduimaf jav mya lawr, heu Kalizaq nar lor lor maqjanr nya laer. Nar ghawqmya ghaq, Jarlif lafkhoer Miqyaer jirbaq taqdawr laer aertaq lor laer ghae narhaq lar mae lawr. Mawrlar mya laq? Naef-aer saqdaq-eu darjawr pyeuf nga, darjawr. Tsawrhaq yamq saef nar mq khoertav le dav mae laq laer ghae jir ni, tiqghaq navnav narhaq lar. Kakhof jeq yadzeur nar, tsawrhaqzaq-anr saef-awq ni, Miqyaer-euq guiqlanq yawdzanr khoer yurkhof mae laq laer khawf narhaq lar-eu deuq jawr arlawq. Heu-aq heujeq arlawr naeq-aer maqtaf ya de arlawq. Aerkhawf ni-a yawjeq majeq aer ma lawr. Aqduimaf jan-anr lafkhoer daefluf ngae tiqjawr, ghawqmya jeq murjur jurlar jav nya, yawmuiq jeq yur-awr nae jurlar-eu arlawq. Naef saqdaq nae mr-euq teu-aq, aqyuif aqnyir deuq-or, naef saqdaq teu-aq, Aqda Miqyaer-anr ใส่ร้าย nga, ใส่ร้าย-eu. Miqyaer-aq maqmuiq nga laer bi hawdoer-eu lawr. Aermawf nar Miqyaer-aq jaqmyawf nga, Miqyaer-aq yawqha-euq nuikhanr taef-aer geuf nga, aqcawq maqbi muiqlar mawf nga laer lawr. Nar, zanqler paq-aer ghae-aq, tsawrhaqzaq lawr. Miqyaer dawq-anr maqngeur naef saqdaq narhaq-aer teu mq nga, zanqler paq-aer ghae. Miqyaer jaqmyawf nga laer aer-eu teudawq-anr nae teudawq-anr janler-euq. Marmar dir nawnyaf maqya shir-a laer aernaeq-euq gar janler nae, hawq-aer nya arluf hawmuiq hawmuiq-aer jav kuir-awq kuirlar paq-aer ghae, tsawrganr-awq parbi-a siqjer laer haeqlawr Miqyaer nae aernaeq-eu naqba tif ngaeqtaq khoer-aq, maqpar noeqtaq ni, naqba nyif lar-eu dawq-aq noeqtaq-awr nae, haw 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 taef-aer maqlof ni, pyav-awr dzaq shaw dzaq-awr taef-aer maqlof ni, yawf naeq-aer jawr ghaq-awr par dzaq, aqli ghaq jir par dzaq laer par aertaq ngaq yaerbof lafkhoer byacaevni lawr. Aqyawf naeq-aer jawr-eu aqli ghaq-anr bidzaq-euq mae. Aqyawf khaqdzerzaq-anr bidzaq mae. Dzaq shaw. Arlawq aqyuif aqnyir deuq, khoeryaq-anr ngae nae arlawq, aqbur ghaq lawr. Naef saqdaq teu arlawr naeq-aer ngaeqcawq ngaeqcawq-anr maqjawr ni, tav laer caev yawq dzeur-euq ngeur lawnmr-aq, iqbax maqmr maqmr ya. Aerkhawf ni-a ngaeqcawq ngaeqcawq-aer bargha bargha-aer ha aer jeq-anr narhaq narhaq-aer narhaq-eu taef-aer maqngeur-eu, nuinoeq-eu uqduq sharnoeq-awr dzardziv dziv-eu jir nae-euq heu-aq muiqdui dui mir-a lar nar noeqcaev-awr yur-awr dzaq-eu. Hae, aqyuif aqnyir deuq, iqbax bavma dovlar shaw, mrlaeq-eu duidui-eu jeq dovlar shaw. Arlawq, nar, tiq hmq par mawrlar ghaq yawqha taef-aer dzaq-euq maqlof ni lawr. Aqyawf naeq-aer jawr-eu yawf khaqdzerzaq-anr khawf bidzaq-euq mae laer nya lawr. Nar, par zanqler paq-aer gha nar, khaqdzerzaq ghaq dir dzaq-euq mae laer par aertaq ngaq dawq nar, yawqjeq navluf yawqha siqnya gar nae, arlawq heugar nae, arlawq aqyuif aqnyir deuq, heugar heu hmq hawngae tiqjawr lawr ngaq-anr haiq laer noeqlar nya-or. Marmar-iq nar, aqli ghaq jir ni dzaqmawf dzaqmawf-awr jawr lawr hawr-eu jeq nga laer lawr. Aqli deuq-or, nawmaf-anr ngar daeqlaef-eu maqngeur arlawq, ngaq-euq nuinoeq-anr heulof noeqlar nya laer aer taef le. Marmar dir nar Miqyaer nae maqya pyav dzaq laer aer-eu nan nae, heu-aq kuirlar paq nga laer noeqnoeq jawr-eu jeq nga laer ngaq nae hawngae lawr, aqli deuq jir ni lawr, aqli ghaq jir ni lawr. Aerkhawf ni-aq, maqnoeq tsaev nga lawr, maqnoeq tsaev. Aqjeq mirnae aqgar nae siqlar nga nar hae, yawqha miqzaq pyav nae dzaq nar yawqha bidzaq mae nar dzaq-euq beu. Miqyaer tov taqjanr laer aer maqngar lor laer aqyawf aernaeq-aer nae par maeqnaeq lawnmr-aq, khoer khoer tiqkanr par danrlar-eu beu. Arlawq aer-aq, yaerbof lafkhoer aertaq dzaq-euq mae laer heulof boftaq nga aer ma. Teumirnae ngaq nuinoeq lafkhoer beu arciv caev-anr lar mya lor, marmar nawr aqyawf dzaqmawf dzaqmawf jawr lawr hawr ngaq teu laer lawr-awr, iqnyir daq. Aqjox noeq nya laer bof-anr laf de. Marmar dir aqyawf jir ni dzaqmawf dzaqmawf jawr lawr hawr nga khoer-aq laer lawr, heulof hawmawr lar nya nga bae lawr, aer-awq maqnoeq tsaev peuq mirnae lawr. Jeq aer-awq yawli dzaqbawq smq kanr tsof mir-aer, laer-euq heulof noeq-eu paq lawr. Arlawr, aer-awq hae aqyawf miqzaq nae noeqtsaev-awr pyav dzaq-awr dzaq mae arlawr. Heu-aq, khoerghaq-eu ghaq laejae laer ngar daeqlaef-eu maqngeur de arlawr, ngaq nuinoeq lafkhoer anrlar-eu jeq aer ma lawr, aqmyan yaerbof dzardziv dziv laer aer mirnae arlawr, aqyuif aqnyir deuq. Heujeq janr haw ma lawr, aqjox jov nya laer ngaq nuinoeq lafkhoer noeqlar-eu jeq lawr arlawr, aqyuif aqnyir daq. Heugar nae nar, heu mrjeq sarkawv heulof-aer pyeuflar-euq baqda mirnae, tsawrhaqzaq-eu daefjeq daefkawv heulof pyeuflar-euq baqda mirnae, naef saqdaq-eu maeqjuir juir-eu maeqshuir shuir-eu dawq-anr tawvler-awr, Miqyaer-euq dawq-anr byaer-awr nae iqbax mr-euq baqda mirnae, za-euq arpoeq khoer-aq yashir nga aqyuif nyir daq. Yashir mae laer lawr. Yaqkhaer yaq-eu jeq jir hawgawr nae keuvle ngaq nar, tsawrhaqzaq-anr aqyawfnyaf nyiq-anr yaq-eu taef-aer maqngeur, arlawq, laer yaqtsaf ghae-eu sanqlanq ghawqdar jir zaq mirtsaq-anr jir yaq jeq yaq-anr jir yaq, aqbur ghaq jir ni zaq baw ngae laer nar nar shaq nar saef lef-awq yawqha jir arnuiv khanr jav laer aqli ghaq jir ni ghaqkhav-eu mrmr-aer, yawqha-euq yawfjir-anr bidzaq gharduq mr saef mr saef-aer yamr taef-a laer yaqkhaer yaq-eu jeq keuvle. Aqyawfnyaf nyiq-anr beu laer Iqdeq yarkmr nae taedov dzae maeq lawr. Aqyuif aqnyir deuq-or, Miqyaer Iqdeq yarkmr-anr nae Aqdaq Erva-anr taedov-euq khoer-aq, aqyawfnyaf nyiq-anr taedov-euq khoer-aq, arlawq, ghawqmya ghaq or Miqyaer teu-aq nuima arnav nav doe-a le laer arsiq teu tiqsiq pyav dzaq-eu taef gar nae laer tov lof haw-awr khawf jawr-eu paq, arlawq. Aqjeq mirnae nga laer nar aqyuif aqnyir deuq-or, yaerbof lafkhoer aertaq-euq arlawq, Iqdeq yarkmr-euq ghanrcae muiqmuiq doer doer tserpav birpav nya arbawr tiqbawr hawr-eu, daef-eu jeq bif-eu arbawr tiqbawr laer daef nga nyiq bawr baw nga arlawq. Yaerbof lafkhoer aertaq-euq, aqyawfnyaf nyiq-aq nar yawmuiq yawdoer tserpav nya-eu arsiq pyav dzaq dzeur-euq mirnae, dzaq dzeur ngae tiqjawr or ngar maeqtsoeq maqdm luf nya-e. Or ngar beu mrlaeq dzeur-euq mya heu beu, naqbawr panlar nuinoeq panlar myavnuiv panlar-aq, arlawq, iqbax zaq nya laer siqler nga. Siqler-euq nar beu, caev yaf nga lawr. Guv-eu baqda mirnae caev yaf-eu khawf ngeur, safdawr baqda mirnae caev yaf-eu khawf ngeur, caev yaf ghaq nar, Miqyaer oe ngae-awq ni Miqyaer-anr maqmawr peuq ni maqya mawrni gharduq caev yaf-eu. Nar Miqyaer par ngaeqcawq le ngae tiqjawr daeqlaef-eu jeq dovlar mae lawr nar, nawq nae bif-eu aqbur, nawq nae bif-eu arlawr laer ghae, daeqlaef daeqlaef ir arsaq saqlar ngae Miqyaer-anr toeqkhof le beu. Aqyuif aqnyir deuq-or, arlawq, Miqyaer, arlawq, Aqdaq hawr-eu aqyawf miqzaq-anr Iqdeq yarkmr nae bi irdov-euq khoer-aq, arlawq, aqduimaf arbar haiq laer mawrni gharduq ngar cuiv jashaw ma lawr ngaq nae ghovshaw lof-aer lawr aqyuif aqnyir deuq. Arpaf nae guf-awr yawqha-euq mawrdo-anr daeqkaq taq-euq khoer-aq arpaf maqzif beu. Aerkhawf Miqyaer aqjeq zaq-eu bavkhov nae guf-awr nae bidm-aq laer, bidm-awr nae bi irdov mae laer heulof boftaq nga yaerbof lafkhoer arlawq aqyuif aqnyir deuq-aq. Muiqmuiq yawmuiq yawdoer tserpav birpav nya arsiq khoer dzaq-eu, dzaq ghaq-euq nar, bi taedov-euq khoer-aq, Miqyaer yarkhaq dar tsaev tsaev-eu jeq pyeuf-eu maqngeur aqyuif aqnyir deuq-aq. Miqyaer ghawqshaq gaq-eu jeq pyeuf-a. Miqyaer ghawqshaq gaq-eu baqda mirnae, aqyawfnyaf nyiq ghaq-anr Iqdeq yarkmr nae bidov-eu jeq pyeuf-eu mae. Aqjeq mirnae Miqyaer ghawqshaq gaq-eu laer arbar mawrlar nga aernar, de, yawmuiq yawdoer siqnya dzeur nga aqyawfnyaf nyiq-aq. Iqbax mr dzeur nga. Iqbax mr dzeur-euq baqda mirnae, daef-eu jeq arsiq khoer pyav dzaq-eu ngeur nar aqjeq-aq, iqbax maqshir beu, iqbax daef tsaf lef beu. Arlawq, aerkhawf ni-aq yawmuiq yawdoer taef-aer siqnya-awr, daef-eu arbawr arsiq heugar maqpyav ler-euq nar, kakhof-eu garma dan-a lawq. Miqyaer kakhof mawf-eu nuima-anr, ghawqshaq gaq-eu nuima-anr baqda mirnae aqyawfnyaf nyiq ghaq-anr Iqdeq yarkmr nae bidov ir-aq. Heu-aq Miqyaer-euq arpyar pyeuf-eu aqyuif aqnyir deuq, arlawq. Aqjeq mirnae heulof nga aernar, Yeqsur Kali-aq arlawq haeqgawr nae arpyar daq-euq ghae mae. Aqyuif aqnyir deuq, Yorhaq deuvma 4 deuvzaq 44 lafkhoer arlawq, heulof-aer dawq heu tiqdawq anr-a. Nawmaf teu-aq nawmaf-euq aqda lof-aer durler nga, nawmaf aqda teu-aq naef saqdaq laer aertaq-euq khoer, arlawq heugar nae nar, aqbur ghaq-eu aqli, arlawq, aqli ghaq nar arlawr uqduq nawq-awr arlawr nar, aqli ghaq kuirkuir naeq-anr tov taef-a laer ghae aqkaq pawnae heulof-aer aertaq ma lawr, haeq heugar nae aertafler-eu, arlawq heu-aq kakhof-eu jeq-eu bawqtov pyeuf-eu. Aqyuif aqnyir deuq, arlawq, Yeqsur Kali kamr shir le-awr tsawrhaqzaq teu iqbax-anr nae kakhof le-euq khoer, aqyawf daefzir bif-awr nae kakhof le-euq khoer-aq, arlawq, Miqyaer ghawqshaq gaq-eu bawqtov-euq arpyar lafkhoer ardanqbae sanqbof-anr nae danqbae taq-eu jeq pyeuf ma aqyuif aqnyir deuq. Arlawq, ngaq-anr arbar mawrlar-eu tiqjeq nar, danqbae ngae nae Miqyaer arnavni baemuiq-eu khawf ni-a, arlawq laer baemuiq-eu khawf ni-a, tsawrhaqzaq Miqyaer aerdawq maqnarhaq-eu baqda mirnae lawr, iqbax lafkhoer gar anr ghae khawf ni-a, Miqyaer-euq arpyar iqbax-euq lafkhoer maqbi shirni kakhof-eu laer arpyar jav nga or-e laer heu-aq, laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq, guiqlanq yawdzanr-euq guiqlanq dawq mawrlar nya aqyuif aqnyir deuq. Arlawq, teumirnae, Aqduimaf-euq lafkhoer lawr, kakhof-eu jeq-eu garkawv yawduq maqbaw tsawrhaq jawrle siq lor. Aer-anr laf de aqyuif aqnyir deuq arlawq, kakhof-eu jeq aqjox ghae ler, aqjox ghae gar kakhof-eu jeq laer aer-a, aqjox ghae gar buq ir-eu laer aer-a laer lawr arlawq. Teu tiqpov ngaeq-anr laf de arlawq, haeq tawf khof nyani lawr, haeq gar jir aerkhof laf nga arlawq, miqpeu ghoe zeu arlawq, miqpeu laer laf, miqpeu laer le laf nawr arlawq. Ngeur mir-a, ngar khawf tov-aer noeq mir-a. Aermawf nar aqgeu hmq-anr noeq gar aer maqsiq de arlawq. Uqshoe aqli deuq khawf ni-aq dzaqmawf dzaqmawf-awr jawrgar laer aer-eu hmq jeq nga arlawq. Arlawq guiqlanq huiqma de arlawq, ngeur mae saqlaq ma-awr narhaq lar mae laer aer-eu khoer lawr. Aqjox jov nga, aqjox jov nga laer narhaq lar mae laer ghawqmya ghaq aerkhof laf-eu heu lawr. Guiqlanq huiqma de arlawq, nawmaf nae aerkhof laf-eu dawq lawr, tawf sar nawq-anr naeqlaf-eu lawr. Narhaq luf ma de saqlaq ma-awr, Miqyaer guiqlanq huiqma de arlawq, guiqlanq huiqma de. Guiqlanq huiqma arlawq. Aqyuif aqnyir deuq-or, heugar nae lawr arlawq. Kakhof-eu jeq garkawv teu aqgaf aqjox-aer pyeuflar nya nga nar, tsawrhaqzaq baqter yashir nga. Tsawrhaqzaq shir-awr nae, iqbax lafkhoer shir-awr, arlawq, daefzir lafkhoer shir-awr, daefzir lafkhoer aqduimaf-eu daefzir heu yashir heu beu iqbax mr-eu arpoeq baqda mirnae nga lawr arlawq. Saflar hmq maqya shir ni Yeqsur Kali kakhof le nga. Arlawq, aqyawf-euq daefzir aqyawf shirdan naeq-aer nae de, arlawq, khoer hmq nga. Heu-aq Miqyaer-euq arpyar, aqduimaf-anr kakhof-eu arpyar bawqtov arlawq. Iqbax mr-awr nae za-euq arpoeq yashir mae laer khawf ni aerkhawf, shir-eu arpoeq-anr arpoeq bifdan le ghaq Yeqsur Kali-euq daefzir, Aqda Miqyaer aqyawf-euq daefzir bif-awr nae kakhof le-eu arlawq. Aqduimaf-eu daefzir heu arpoeq baw-ir de, aqyuif aqnyir deuq arlawq. Tiqghaq navnav ngar beu tiqjeq arpoeq maqbaw nya heu beu laer noeqshaq noeqshaq-aer jawrluf-eu tsawrhaq jawr baw mq. Taqnoeqshaq aqyuif aqnyir deuq-aq, yawqhar yawqha taqhaw teq, yawqhar yawqha taqhaw doer de arlawq. Ngaq-euq maqpyawq-aq heulof ghae nya ler, ngaq-euq jawqghaer-aq heulof ghae nya ler, ngaq-aq heulof irshaq irkov kov nya ler, ngaq-aq heulof ghae nya ler. Yawqhar yawqha taqhaw teq. Yawqhar yawqha tov haw teq haw teq-aer jawr ngae teu aqjox janr nae ngar bimuiq davlar paq nga heu laer laejae muiqdzaeq-a aqyuif aqnyir deuq arlawq. Teumirnae ghaq bif ma. Aqduimaf-eu daefzir heu iqnan heulof jawr nya-eu ghaq, Miqyaer-euq guiqlanq yawdzanr Miqyaer nae kakhof naeqlaf-eu baqda mirnae arlawq. Nar Yeqsur Kali-anr nawr hageuf dzeur-euq ngeur nar, nawq-eu daefzir teu iqbax nae buq ir-awr Miqyaer naeq-aer yajawr ma laer, ngar kakhof jeq za dzeur ma laer nawr noeqtmq-awq ghaq, noeqtmq khar za-awq arlawq. Ghaq bif ma aqyuif aqnyir deuq arlawq. Ngaqma saf caevler-eu laer ghae ngae arlawq, aqyuif aqnyir deuq, ngar sarkir kamq ma. Ngaqma-euq daefzir ngaqma-euq garkawv pyeuflar-euq gar nae lawr arlawq. Gar aertaq-euq ฟังอยู่ครับ saqlaqma ค่ะ ขอบคุณมากค่ะ. Ngaqma saf caevler-eu laer ghae ngae, ngaqma tiqdawq aer-a, Yeqsur Kali ghaqler jir mae laer. Ngaqma, Yeqsur Kali ghaqler jir mae laer, ngar khawf ni aqjir ma laer heulof-aer-a. Heu ngaeq ghaq-euq nar, Yeqsur ghaqler mae laer ngaqma dawqcar car dawqcar car-aer nga laer khaqmae maeqboeq nae, Yeqsur ghaqler mae laer car-eu maqnga laer laf jawr jawr jawr-aer tiq laf taef-aer. Heu laf naq nar, heu laf bafdir nae jawr. Khoergawr nae nar, ngaqma laer gaq awv le-awr, ngaq ha nae kur-eu tersar khawf maqtawf sar nawq-anr ni pyeuf-ir nae, sarsaq-aer arlawq, aqyawf Miqyaer naeq-aer ghofjawr ler-euq laer heulof-aer aryamq, zawr muiq-eu aryamq za arlawq. Aqyuif aqnyir deuq, heu hmq-aq, kakhof-eu jeq za-euq ngeur nar, Miqyaer naeq-aer yajawr ler mae laer aer-eu heu-aq, paqmar dirdir nuijan anr-awq ghaq laer ngar ghaq bifmawf nya arlawq. Nar, heu-aq jawrdeuvsmr smr lafkhoer arlawq, tsawrhaqzaq iqbax mr-euq arlawq, tsawrhaqzaq coq-ir-euq arlawq, coq-ir-euq khoer aqjeq baqdanae coq-ir nga nar, Miqyaer aerdawq maqnarhaq ni iqbax mr-euq arlawq. Miqyaer aerdawq maqnarhaq khoer nga iqbax, aqyuif aqnyir deuq arlawq, maqnarhaq ni mr-euq khoer nga iqbax arlawq. Teumirnae aqjeq mirnae ngar danqbae lar-euq nar, Erva laer maqaer nga nar, aqyuif aqnyir deuq, Erva laer-aq, yaerbof heudeuq-anr haw nae hawr-eu arlawq, dzardziv dziv-ir nae hawr-eu ngaq-anr ghovshaw lar-eu nar de, aqyuif aqnyir deuq arlawq. Eqdeq yarkmr-anr nae bi taedov-awr nae hawr-eu de, 20 lafkhoer heulof-aer taq ngaq hae. 20 lafkhoer arlawq, Eqdeq yarkmr-anr nae maqbi taedov ngaq siq arlawq. Nawq-euq baqdanae mirtsaq oerjeq Miqyaer nae yaqkhaer yaqghaq-ar nae lawr. Miqyaer nae yaqkhaer yaqghaq-awr, yawqghaq-anr tsawrhaq-anr yaqkhaer yaq, jeqzaq-anr yaqkhaer yaq nar, dzaqdzaq dawrdawr teu sanqlanq ghawqdar boeqboeq luvluv tov gar yaqkhaer yaqghaq-euq nar, deuvzaq 20 lafkhoer arlawq, 20 lafkhoer heulof-aer taq nga. Khoerngae, Aqdaq aqyawf-euq miqzaq-anr Erbav laer myanrnaeq-euq mae. Aqjeq mirnae aernar, aqyawf-aq, khardaef-eu tsawrhaqzaq dawqtawvluf-eu aqma maqdzanr mae laer heulof-aer taq nga arlawq. Khoernar, Miqyaer pyeuf-eu Yahweh Miqyaer Aqdaq hawr-eu aqyawf-euq miqzaq-anr bavkhov nae maeqtsoeq janrnaeq-awr bidm-euq mae laer taq nga. Arlawq, teugar Eqdeq yarkmr lafkhoer pyeuflar-euq arsiq pyav dzaq ngae teu ngae-aq, Erbav tsawrmyanr maqbaw law hawr ngaq siq. Arlawq, teumirnae khawf ngeur-eu paq lawr. Erbav-or taqpyav de laer-awq maqaer naeq nya mir-aer, tsawrpaq tsawrkur-awq maqkur nya mir-aer paq lawr. Arlawq, pyav-awr dzaq-awr nyiq ghaq luf gar gmr nae haeq iqbax mrcaw-eu. Arlawq, paq lawr laer aer taef de aqyuif nyir deuq arlawq. Aqduimaf naeq-aer heujeq lawr maqbi uqyoer uqyoer maqbi ngeur gharduq ngaeq ma lawr arlawq. Gar nae nar Eqdeq yarkmr nae bi taedov mae lawr arlawq. Miqyaer nae Eqdeq yarkmr bi taedov, Eqdeq yarkmr nae bi taedov laer aer-eu khoer-aq, taedov ghae-euq nar, maqpar ov khof ler nya de aqyuif nyir deuq, mawr khawf maqya mawr-aq. Arlawq, Miqyaer mqtav ghaqkhaer nae bi lof coeq-awr yawjeq navluf tiqjeq maqmawr nyani Miqyaer janr-aq arlawq. Heu-aq, tsawrhaqzaq nae mr-euq iqbax baqdanae arlawq, zawr muiq-eu jawrduq paer tsanr nae ya oeq dov arlawq. Nar hae, deuvma 4-anr ir-anr ma. Deuvma 4 nar Gaqirnav nae Aqbeqlav-anr diqsaef-euq. Taq-aer pawnae nar, ฆาตกรรมครั้งแรกของโลก laer aer nga de, mirtsaq khoertav nae saef danqbae-euq laer kur nga gar. Arlawq aqyuif nyir deuq, heu khawf nae-aq yawfmaf ma laer heulof ja ma arlawq. Gaqirnav ghaq nar beu, Aqdaq Erbav nyaf nyiq ghaq aqli ardov ghaq, Aqbeqlav nar beu aqnyir ghaq. Arlawq, aqyawfnyaf nyiq ghaq mrjeq sarkawv beugar nga. Gaqirnav ghaq nar, ghawqpaf ghawqnyoer tov ghae ka-eu tsawrhaq nga, Aqbeqlav ghaq nar jeqzaq cu-eu laer. Aqduimaf maernmr baw nar beu aqma aqda gar bimr-eu maqdur laer mir-a lawr. Tiqghaq navnav miqdzaq bikhaef-ir, tiqghaq navnav ircuf bikhawf-ir laer lawr. Ngaq ha-euq zir-aq aer ma. Nymr sarkaq beu kawv nar laer pan nya nga lawr. Khoerngae-aq ngamaf nar lawrgawv-awr pi-ir pi-aer, miqdzaq jir-aq laf nae khaef-aer khaef-aer kaer pur laf nae maqgeuf mirnae lawr. Heulof-aer daefle aer geuf ma lawr aqyuif nyir deuq arlawq. Teu khawf nae-aq ngeur nga. Gaqirnav hawr-eu Aqbeqlav arlawq. Nar tiqnan keuvlar ngae, Miqyaer-anr lawr-eu aryamq tsaqlar ngae lawr arlawq. Nyiq maernmr luf lawrler-euq nga lawr. Gaqirnav ghaq nar yawf nae ka-euq dzaqdzaq dawrdawr lawr arlawq. Aqbeqlav ghaq khawf nae aqyawf-euq nae cu-euq jeqzaq yur-awr nae Miqyaer-anr lawrnaeq lar-eu. Aerkhawf nae-aq, yaerbof lafkhoer laer aertaq nga. Miqyaer-aq, Aqbeqlav nae lawr-euq jeq-anr nuikhanr shir-eu mae laer. Nar Gaqirnav nuima-anr maqlar-iq nga khoer, Miqyaer yawf-eu aqnyir nae lawr-euq gar taef-aer nuikhanr shir-eu laer lawr. Yaerbof lafkhoer aertaq-euq Miqyaer Aqbeqlav nae lawr-eu jeq-anr nuikhanr shir-eu mae laer heulof-aer aertaq nga arlawq aqyuif nyir deuq. Teumirnae Gaqirnav nuikhanr maqle-a tiqpawf-iq. Yawzaq-anr ngae-aq heulof-aer larvi dzaw ngae, saqlaq ma deuq saqlaq deuq heulof maeq ngae aer ma ngaq-anr haeq laer noeq-aer nya-aer Miqyaer teu-aq, shaqjir arjeq-aer dzaq mawf-eu jeq nga laer lawr. Shaqjir arjeq-aer dzaq mawf-eu jeq nga laer noeq lar nya nga bae. Aqjeq mirnae aernar haeq, Aqbeqlav ghaq shaqjir lawrnaeq beuq, Gaqirnav ghaq nar awqpaf awqnyoer lawrnaeq beuq, Miqyaer awqpaf awqnyoer maqya ler-a laf heu ler heu laer lawr. Aqnymr nymr siqlar ngae-aq, Miqyaer aqduimaf mrjeq sarkawv-anr haw-eu teu lawr. Shaqjir-anr haw-anr maqngeur nga aqyuif nyir deuq-aq. Nawr damq myaq damq civ gar haw-anr maqngeur nga. Nawq nuima-anr haw nga. Nawq nuima-anr haw. Miqyaer Gaqirnav-anr aernaeq-eu, aqyuif nyir deuq, yaerbof lafkhoer haeq laer boftaq nga arlawq. Khoermirnae Yahweh Miqyaer Gaqirnav-anr aernaeq-eu, Nawr aqjeq ghae-eu nuima paer-eu le? Nawq-euq myavpyawq aqjeq mirnae parlar-euq la? Nawq nae mr-euq yawmuiq lawnmr-aq, maqhageuf naeq-aer ghae taef-a lor. Aerkhawf, nawq nae mr-euq maqmuiq nar-aq, iqbax-aq larghov-euq ghaqkhaeq-anr awrzaf-awr lofluf-eu mae. Iqbax nawq-anr nuikhanr javluf-eu mae. Aerkhawf, nawr iqbax-anr yadeuv ghaq-eu mae laer Miqyaer Gaqirnav-anr aernaeq-eu. Nawq nae mr-euq teu yawmuiq lawnmr-aq, maqhageuf-aer ghae taef-a lor laer Miqyaer narhaq ngae tiqjawr. Arlawq, heugar nae awq siqlar mir-a lawr. Arlawq, mr-euq teu maqmuiq nya laer. Aqjox ghae gar aer law maqsiq lavlav-iq laer maqaer taq mirnae lawr, ghawqpaf aqjuq nae dzaq-eu lawrler-aq laer aertaq-euq khawf maqngeur. Maqngeur nar yawbuf lawr ler-aq laer khawf aertaq khawf heulof-aq maqjav beu lawr arlawr. Teugar lav lav yaef laer maeq aertaq Miqyaer heulof aertaq taef mae. Nawqnae mr-euq teu yawmuiq lawnmr-aq, maqhageuf laer aer taef-a lor, maqhageuf ni ghae taef-a lor laer narhaq naeq ngae ma. Mr-euq yawmuiq lawnmr-aq laer aer-eu khoer arlawr, Miqyaer nuima lafkhoer haw nga aqyuif nyir deuq arlawr. Teugar nae nar, Gaqirnav bu bawqtov tov maeq-awr aqyuif aqnyir-anr diqsaef ni gharduq laer nae, maeqshuir shuir-awr daema-anr sheuq-ir-awr khovsaef maeq lawr. Arlawr khovsaef ngae tiqjawr, gawr duqkhanq-anr gawr noeq-anr yaf maeq lawr aqyuif nyir deuq arlawr. Noeq-anr yaf nar, tiqjeq maqngeur jeq-aer cancan ir ngae, Miqyaer aqyawf-anr narhaq le-eu, Gaqirnav-or, nawqnyir aqgaf ir-aq laer narhaq le ngae, Gaqirnav Miqyaer aernaeq ngar aqyawf-anr cantae-eu aqyawf-euq yawsanr nga laf laer par narhaq khof naeq mae. Arlawr, Miqyaer heulof narhaq-eu khoer-aq maqsiq nyani narhaq-eu maqngeur. Miqyaer Gaqirnav-anr aernaeq-eu, nawqnyir-euq siq pavlar dav dzeur mae. Miqyaer nae aernaeq-eu dawq heugawr aqyawf narhaq-awr nae uicuiv dzawgeuf lawnmr-aq aqyuif nyir deuq-or, uqshoe aertaq mae lawr. Iqbax-aq lar-eu khaeq-anr jawr taq-awr, nawq-anr lavtsoeq luf nga, nawr iqbax khoer ya ghaqler nga laer Miqyaer iqbax-anr ghaqler-eu garma khoer bimawr-aq de. Aermawr naeq-aq aqyuif nyir deuq arlawr. Ghawqmya pov aqduimaf jir ni heulof ghae mir-a le. Heujeq ya, heujeq mr-aq muiq mae de laer siqnya gar nae maqmuiq-eu jeq mr-ir nya le. Heujeq-aq heulof janr nmr ghaq mae le laer aer hmr maqjanr ni lawr, maqngeur kanr ir-aq le. Arjeq mirnae maqsiq nya ha arlawr aqyuif nyir deuq-aq. Aqdui ha yawkhav khav ya jan nya heu iqbax heu-aq lar-eu baqgha jawr nae dawqluf คอยที่จะตะครุบ laer aertaq nga ภาษาไทย nar lawr laer ตะครุบ ตะครุบ laer nar beu laer lawr. Duimaf khaqpaq cawq gar laer, laer nyaef-aer haw maqlo, nyaef banr nyaef gar laer-eu ghae ตะครุบ arlawr. Teumirnae aqduimaf saqtiq jav-awr nae yawqjawr navluf yawqyamq navluf nuima-anr dzardziv yadziv nya. Aqjeq mirnae aernar, iqbax-aq aqduimaf-euq dawqpae jawr nae aqmyan laeq-aer nga laer, aqmyan par nga teu laer uqshoe arlawr Erbav-anr bae aernaeq lof-aer, Miqyaer-aq ghanrcae daef-eu arbawr-euq arsiq taqpyav dzaq laer aer taef beu nar aqyawf-aq yarkmr heukmr-euq arsiq dawqtawvluf taqpyav dzaq laer aer-a lor laer narhaq mae lawr hae. Maqngeur jeq-anr dawv ngeur dawv ngeur ngeur paqler or lo mar laf-aer heulof pyeuf-ir nae lafngeur dzae-eu arlawr heu yayanr nya aqyuif nyir deuq arlawr. Teumirnae awqgawr nae nar Gaqirnav-anr Miqyaer aernaeq-eu, ha ir ha lar gar nawr guvguv ciqciq-aer ya shaq taef-a laer lawr. Arlawr, nar, aerkhawf ni-aq nawq-anr lavsaef ni aqcawq saeflar gar keuvni maqbi keuvni lawr, aqyawf-anr har saeflar ghaq-anr hawq ni yaqkhaer yaq ma laer heulof-aer Miqyaer aernaeq maeq lawr lawr. Teumirnae aqyawf ha ir ha lar gar guvguv ciqciq-aer yuf-awq maqkuir jawr-awq maqtmq laer ghae haiq lof ya shaq zirlan arlawr aqyuif nyir deuq. Khoer-aq yawqha-euq mrpoeq Gaqirnav-anr nae mawrlar-eu nar myavnav nav-eu nuikhanr mawrlar nya aqyuif nyir deuq-aq. Yawqha-euq aqnyir-anr myavnav nav-eu lawr. Arlawr yawqha aqnyir-anr myavnav nav-eu, aqduimaf-euq daefzir lafkhoer myavnav nav-eu jeq-anr ghaqler-awq aqyuif nyir deuq, myavnav nav-eu jeq-anr ghaqler-awq. Yawmuiq dzerdzaq-anr nav-oe, myavnav nav nar-oe ngar heulof heughaq lof-aer pyeuf mawf nya ler heu, heulof-aer aqcawq Miqyaer-anr heulof-aer gaq mawf nya ler heulof-aer yawmuiq jeq heulof mr mawf nya ler laer heujeq-aer nav kar-eu. Arlawr nar aqduimaf laejae nae tiqkawv lof-aer ghaq cawbif cawbif-aer lawr. Arlawr, อย่าเป็นหนี้อะไรใครนอกจากความรัก laer aertaq maeq lawr. Heugar aermawf mae aqyuif nyir deuq-aq, myavnav nav-anr maqloq-a da. Tiqghaq-iq arlawr, yawmuiq dzerdzaq-anr myavnav nav-eu, muiq-eu shawr-eu myavnav nav-eu laer aer nga. Arlawr saqlaq lor nae dawq yawshuif tiq hmq bifnaeq laf-eu muiq-eu shawr-eu myavnav nav-eu. Arlawr, heughaq-anr yawlar laer-a, heughaq-anr, heughaq lof-aer pyeuf mawf-eu laer-a laer lawr. Arlawr, teumirnae aqduimaf khawf nae-aq arlawr, myavnav nav-eu jeq-anr yanr arlawr, jadoer maqngeur de heu-aq jadoer le laer aer ja-eu teu khawf nae ghawqmya dzerdzaq-anr myavnav nav-eu baqda mirnae pyeuflar nya arlawr. Aqyuif nyir deuq-or, heugar aertaq-eu narhaq luf ma de. Ghaq yalar mir-a saqlaq ma-or arlawr, cala nur cae meuq kakhof-eu jeq, Yorhaq 36-anr aer-eu, zaqmar kharjan tsawrhaq maqya cawv-aer uqtaf mqmaq byav zir yadaef-eu mae laer aer-eu mae. Ngeur mae arlawr, zaqmar har khageuf-eu tsawrhaq yawqghaq navluf maqya cawv-aer uqtaf mqmaq maqbyav yarzir yadaef-euq mae arlawr. Teumirnae aqyuif nyir deuq nymrcif nyiq deuv arlawr, deuvma smr hawr nae deuvzaq, deuvma oeq-anr aqduimaf ya dzawgeuf lar-eu lof-aer arlawr, deuvma smr lafkhoer nar, iqbax mr-awr Arlawq, Miqyaer-euq aerdawq maqnarhaq ni iqbax mr-euq arlawq. Aqnymr aqduimaf-eu daefzir lafkhoer arcuiv cawtser lar kar-eu. Nawr Miqyaer-euq dawqpae jawrluf ma lor. Miqyaer-euq dawqpae jawrluf nar, zawr mar muiq-eu jeq pyeuf nga arlawq. Miqyaer-euq dawqpae maqjawrluf nya laer ngeur nar, nawr yawqjeq yawq-eu dawqpae jawrluf-eu ghae mae. Aqyuif aqnyir deuq, teumirnae aqduimaf Miqyaer-euq dawqpae jawrni gharduq laejae. Miqyaer-euq dawq-anr dawqpae taq-awr nae daefni gharduq laejae. Arlawq, nar nymq-mr aqduimaf nuima lafkhoer dzardziv pardziv haw-awr partser mr haw, ngar aqsur ghaq-anr myavnav navluf nya. Khoerghaq gharduq guiqlanq shar caw kar-eu. Arlawq, myavnav nav-eu jeq-anr ghaqler kar-eu. Arlawq, aqduimaf lawr daefzir heu guiqlanq pyeuf pyeuf-aer daefnya ni gharduq aqduimaf laejae kar-eu laer kurcawq jeq pyeuf ma, aqyuif aqnyir deuq de. Arlawq, teumirnae nymq-mr 75 ghaq 76 ghaq arlawq, uqshoe 81 ghaq gar jawr nae hawluf-eu ghaq bifluf-eu arlawq, yawqghaq navluf-anr dawqcawq puq ma, guiqlanq huiqma de. Arlawq, gar ngaq naeq-aer ngaeqcawq laf-eu ghawqmya ghaq jawr nga. Arlawq, narhaq luf ma saqlaq ma-or, jaer guiqlanq huiqma de. Arlawq, guiqlanq huiqma. Yawqghaq navluf-anr guiqlanq huiqma de. Arlawq, รับฟังอยู่ครับ saqlaq ma. Arlawq, guiqlanq huiqma de, burdov-eu de. Arlawq, nar-euq ghawqmya ghaq arlawq. Teumirnae aqyuif aqnyir deuq haeq nymrcif ghaq yurgeuf-eu-aq heumyav kawv ma lawr. Arlawq, yawjeq deuvma smr nae deuvma oeq lafkhoer arlawq. Heugar nae nar, zaqdeuq uvdeuq pyeuf nga, aqyuif aqnyir deuq-aq, Gaqirnav-euq zaqdeuq uvdeuq laer aertaq nga. Heughaq-eu zaq nar heughaq-eu zaq mae, heughaq-eu zaq nar heughaq-eu zaq mae laer aer-eu khoer, arlawq, heugar heu nar, dawqtsuif laer puir-eu dzardziv dziv-eu tov ghae-awr yawkhav-aer maqanr nga. Arlawq, 80 khof heumyav khof heumyav khof laer aer-eu dawq pyeuf nga. Arlawq, ngar tiqpov aqjox janr nae yawluiv luiv-aer ngaeq nya paq nga laer tiqpov laeqhmq-ir ma. Arlawq, heu zaqdeuq uvdeuq-eu tafler nae lawr ghawqmya gar mrluf-a. Arlawq, maqngeur nar khawf ni-aq heudeuq dzeur-ir-awr nae, arlawq, aqyuif aqnyir deuq aqjox janr paq nga, tiqpov-aer anr laf sher. Tsawrhaqzaq daefcawv taq-euq gar le ur ma laf laer lawr, aqjox nga laer lawr. Arlawq, ngaq-anr jir ghaq caw bifnaeq laf de. Arlawq, aqyuif aqnyir deuq guiqlanq huiqma. Arlawq, heugar nae nar, arlawq, aqyuif aqnyir deuq ngar bisiq bigaq-eu arciv jav mir-a de. Arlawq, ABS 36-euq garkawv-anr tafler-awr nae lawr, ABS 36-euq garkawv-anr tafler nae arlawq, bala heusiq, arlawq, heu bala heusiq-anr pan ma laer heulof-aer ngaeqtsaev maqde. Arlawq, marmar aqnmr-aq คลิปวิดีโอ jir ni laer aq dzeur taq le. Aerkhawf ni-aq, nymrcif aryamq zmq-anr nae aqyuif aqnyir deuq-anr parbi siq mawf mir-a. Arlawq, ngamaf yaerdawq khawf nymr pawnae jir ni เทศบาล lor สาธารณสุข lor maqngeur nar ผู้ใหญ่บ้าน อบต. tov-aer gar naeq-aer jacawq-awr nae lawr, aqyuif aqnyir deuq. Ngamaf heu yaerbof pan-eu bala arsiq tiqsiq tiqpov tsawrhaq 200 300 ghaq uiqle-awr pan-anr heu pannya mae lor, aqjox nga, aqjox janr paq nga, aqjox khmq paq nga laer heulof-aer laejae-awr nae ja sawr ngae tiqjawr arlawq. Aqyawfmaf jir ni tiqjeq maq lavcoeq ya. Arlawq, tiqpar ghaq-eu lafkhoer-aq uiqler nya nga laer heulof-aer mae. Arlawq, aqyuif aqnyir deuq-aq nar, aqjox janr nae khmq paq nga laer ngamaf jir bawq ma. Bawq-euq ngeur nar, jawrtaf ngae dzaw ngae beu aqduimaf maeqtsanq tsanq-anr nae lawr, aqyuif aqnyir deuq, maeqtsanq tsanq-anr nae jawr nya mir-a lawr. Arlawq, dzaq ngae khawf ni-aq yawqghawq laer jawr nae dzaq nya. Aerkhawf yuf ngae teu ngae nga, arcuiv shaqlar-eu arlawq laer yawtawf yawtawf yawbae lof-aer yuf nar arcuiv shaqlar nga laer heulof-aer pavnaq-ar mawr le, aqyuif aqnyir deuq. Aermawf-eu nar, nargawr jav-ar nae nargawr cu taq-awr yawqghaq navluf daq-ar nae oe mae laer heujeq-aer maqngeur. Aerkhawf ni-aq khar khmq nya khmq ni gharduq arlawq. Teumirnae ngamaf nae bawq-euq nar, เต็นท์ kar-anr nae lawr, เต็นท์ khoer tsov-awr nae yabi yuf nga laer heulof-aer bawq le arlawq. Teumirnae ABS 36 dzawle-eu laer noeqtmq taq-eu deuq yawqghaq navluf เต็นท์ baf-ar nae oe de, aqbur maqaer aqli maqaer arlawq. Aqduimaf เต็นท์ kar-anr nae yawqha เต็นท์ yawqha lafkhoer heulof yuf taef-a arlawq, aqyuif aqnyir deuq nar. ATK lawr laer navmaer banq-anr kawv kawv-aer โควิด tuf-awr khoer jir ya tuf nga arlawq. Teu-euq arpoeq khawf ni-aq 40 baf-aer ghaq yur nae oe lawq arlawq. Aqyawf pov yawf heu mq nar, aqduimaf คัดกรอง jeq jav mirnae lawr, aqyuif aqnyir deuq arlawq. วัดไข้ aqlaf dzuif ตรวจโควิด nar ลงทะเบียน laer heujeq janr le arlawq. ลงทะเบียน lafkhoer arlawq teu ATK arpoeq jir heugawr bibif-eu laer heulof-aer bawqtov tov taq-aer arpyar daq taq le arlawq, aqyuif aqnyir deuq. Teumirnae yawqghaq navluf naeq-aer yamawr dzoer taef-a laer noeqtmq ma de arlawq. ABS 36 deuq-or yawqghaq navluf lawr nar, ABS 4 garkawv jir tiqpov par-aer ma. Nawmaf bala tiqsiq tiqpov dzawle-eu teu arlawq. Tsawrhaq 200 300 ghaq aerghaq byan-anr teu nawmaf pu-anr tiqpov ประชาสัมพันธ์ naeqlaf sher, aqyuif aqnyir deuq. Tiqbyan tiqlof jawr nae dzaw-eu yaerbof dzawzaq teu dovlarni gharduq ngaq-anr cawba naeqlaf sher. Arlawq, ngamaf jir ni har ghaenya lof-aer heulof-aer ประชาสัมพันธ์ luf ma le arlawq. Teumirnae nawq-eu zaq sanqbof maqdzaw ni jawrluf maqngeur nar, sanqbof dzaw jir-awr nae Miqyaer gar mr mawf mir-a laer nuima keuv-eu lafkhoer jawrluf-eu ngeur nar arlawq, ม.3 dzaw jir-euq ngeur nar hageuf ma arlawq. Nar ม.3 maqdzaw jir-eu khawf ni-aq 16 khof byanlar-euq ngeur nar hageuf ma, aqyuif aqnyir deuq de arlawq. Haqgar Miqyaer gar mr-eu lafkhoer danqbi bae le-awq arlawq. Haeq lof-aer nymq-mr arjaeq sovcir-eu pawnae lor heulof-aer ngaeqngaeq-aer ghaq bif-eu lor jeq lor heu ghawqmya dzerdzaq-anr garma pandanr taq-euq mirnae lawr arlawq. Aqyuif aqnyir deuq teumirnae kurcawq ma, ABS geur jir ni dzawle-awq laer lawr, aqduimaf jir ni ghaq caw bifnaeq laf laer heulof-aer shar jeq pyeuf ma arlawq. Nymrcif aryamq lafkhoer aqyuif aqnyir deuq aryamq khawf jir lar taer taeq nga. Aerkhawf nae nymq-mr ngaq naeq-aer 80 ghaq aerghaq jawrluf nga de arlawq. Teumirnae 80 ghaq yawqghaq navluf-anr dawqcawq puq ma de arlawq. Dawqcawq puq ma arlawq. Haeq nymq-mr arsaq saq-aer-eu aryamq khawf keuvlar-euq nga arlawq. Ngaq nae laeqhmq taq khawf kharngaeq paq-aer ghae jeq ngaeq jir mir-a arlawq. Yawqghaq navluf ghaq ghawqmyani maqngeur khawf uicuiv-aq za-euq taef-a laer noeqtmq ma de aqyuif aqnyir deuq arlawq. Teumirnae yawqghaq navluf-anr Miqyaer nae oe-euq nuisar of-eu jeq, laqkhaq caer-eu jeq, jawrshar dov-eu jeq, yawqghaq navluf khoertav bijav ma arlawq. Teumirnae guiqlanq huiqma laer maqngeur nar tiqjeq maqpar aer nya mir-a de arlawq. ข้อความส่ง laf-eu maqaer, hawnaeq laf-eu maqaer, nuima lafma daeqnaeq laf-eu yawqghaq navluf-anr guiqlanq huiqma arlawq. Ngamaf-euq รายการ aqyawf รายการ aqyawf yawf mir yawf cantae naeqlaf laer heulof-aer kurcawq-eu jeq khawf pyeuf ma arlawq. Yawqghaq navluf-anr ghaq bif-eu, yawqghaq navluf-anr muiq-eu gharduq ngamaf mrluf ma arlawq. Teumirnae yawqghaq navluf khoertav Miqyaer bosav luf-aer aqyuif aqnyir deuq de arlawq. Miqyaer bosav luf-eu heujeq nav taf dzawr dzoer ma arlawq. Laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq garkawv pardmq. Garkawv 10. Miqyaer Aqbyaqhaq-anr tser mr-euq. Ardanqbae-eu sanqbof deuvma 22.